Keimami vakabauta, noqu Turaga, nomuni vosa, noqu Turaga, ena tarai na nodra bula. Baleta nomuni vosa e kaya, noqu Turaga, nomuni vosa ni sa bula na vosa ni Kalou e kaukauwa, e gata vakalevu sara, e mucu na iselo e batirua, suaka me qai osoro tu na lomai keimami, na yaloi keimami, na sema, na utu ni sui. E vakalewa sara tu na nanuma kei na yaloi keimami na Kalou ena ivakatau tiko oqo. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinaka vakalevu, noqu Turaga, nomuni Yalo Tabu. Vakavinavinakataka vakalevu na veibula vakadua sara, noqu Turaga, era sa tiko rawa na bogi nikua. Vakatalega kina, noqu Turaga, era sa na qai lako tiko mai, noqu Turaga. Nanumi tale tu na nodra bula, ni qai veimaroroi, veitaqomaki kina nodra bula ena yakavi tale ni siga nikua. Haleluya. Vinaka sara vakalevu na yoyo vinaka oqo na noqu Kalou. Vinaka vakalevu, noqu Turaga. Tu saqati, cavuraki tani levu na veiyalo cala kece ga. Yalo kece ga e sega ni vakalomamuni, yalo ni vakatatao, na yalo ni vakalatilati. Yalo, noqu Turaga Jisu, e yalo ni dusi, yalo ni vakalelewa, noqu Turaga. Keimami sa tu saqata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena yakavi tale ni siga nikua. Haleluya. Vinaka sara vakalevu na yoyo vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara nomuni loloma. Keimami cuva na masu, na vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Yaca ni Luvemuni duabau ga o Jisu, yaca me vakabula dina, neimami inuinui dina e duabau ga. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vanua ga iko duru tiko kina ena yakavi tale ni siga nikua. Daru kidavaka tale mada vakadua na taukei ni soqoni ena yakavi ni siga nikua, ni se bera ni toso tale tiko vei keda na veikidavaki ena yakavi tale ni siga nikua. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Gauna tiko ni veikidavaki vei keda ena yakavi ni siga nikua. Toro gauna vinaka oqo mo na veikidavaki raraba sara tiko yani vei keda ena yakavi tale ni siga nikua. O iko beka dua iko sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua, sega beka ni lewe ni lotu. Keimami sa taura vinaka oqo na valenilotu vinaka oqo o Jaire, me keimami kidavaka tu ena nomuni bula. Kidavaka tale tu ga na nodra bula na soqosoqo lotu vinaka oqo, na vei zone, na vei worship center, era dabe beka vakamatavuvale, era vakarorogo tu mai na bogi vinaka nikua. Keimami kidavaka tale tu ga na nomuni bula ena yakavi ni siga nikua. So beka era suka tu beka mai na cakacaka, o iko vodo tiko beka qori na basi, se vodo tu beka na van, se iko taubale tiko beka, iko vakarorogo tiko beka na bogi vinaka nikua. Keimami taura tale ga na gauna oqo, keimami kidavaka tale ga na nomuni bula ena yaca mana, na yaca kaukauwa, na yaca se bera vakadua ni se bau veisau. Sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi tale ni siga nikua. Haleluya. Dua tiko ga vei keda na short praise ena yakavi tale ni siga nikua. Sureta na nodratou matasere me duataka vei kedatou na short praise. Haleluya. Vanua ga iko duru tiko kina qori, dua tale ni o veiraiyaki, daru vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Mai. Haleluya. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena vanua iko duri kina. Haleluya. Tau tiko na uca, kua ni vakabatabatataki iko, na mai qarava tiko na Kalou. Nona loloma, nona yalodina. Haleluya. Mai, Jisu. Io, sereki. Sereki tu ena. Io. Au sa sereki tu ena. Mai. Au sa sereki tu ena ena vukumuni. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena ena vukumuni. Mai. Sa sereki. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena ena vukumuni. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena ena vukumuni. Iko sa sereki ga, lave na ligamu. Haleluya. Vakavinavinakataka na Kalou qo na kamunaga. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena ena vukumuni. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena. Au sa sereki tu ena ena vukumuni. Noqu vinaka sa i Jisu. Mai, io. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra Tui na tui. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodratou inotu. Vakasausau sara vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Lululu mada vei koya tiko e yasamu, kaya vei koya na nodaru vinaka e tiko vua na Kalou oqo ena mataka ni siga edaidai. Rogoca, batabata tiko na draki. Emeni. Kakua ni batabata na nomu mai qaravi Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Lululu vei koya tiko e yasamu, kaya vei koya, au kidavaki iko tiko ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Toro sobu mada ga nomu idabedabe, niu na sureta sara tiko na imatai ni tukuni yalo vei keda ena mataka ni yakavi ni siga nikua, Associate Senior Pastor Apenisa Momolevu, na yakavi ni siga nikua. Gole sara tiko mai na yasana i Ra, mai Rara, ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Vakawati tiko vei Radini Sala Momolevu, rua tiko na isolisoli, cakacaka tiko vaka police officer ena yakavi ni zone tiko na Vatuwaqa zone, ena yakavi ni, biuta vata na ligamu, ni na kidavaka tiko na nona bula, mai tukuna mada ga na vinaka talei ni Kalou ki na nona bula kei na nona matavuvale. Emeni, praise the Lord. Emeni, taumada au vakavinavinakataka na Turaga na Yalo Tabu ena bogi nikua, rawa ni solia vei au na icegu ni bula, rawa ni duri tale ena yakavi bogi nidai. Vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki, loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo na NCF. Solia na platform vinaka oqo me na duri tale ena yakavi nidai. Vakavinavinakataka na yakavi nikua, rawa ni vakaitavi tu na throne room. Vakaitavi tu na yakavi na business house ena yakavi nidai. Vakavinavinakataka na veiliutaki vinaka ena yakavi nikua, na bula ni veiliutaki, loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo na NCF. Vakavinavinakataka na yakavi nikua na zone vinaka oqo Vatuwaqa, bula talatala, qase na loma, veitacini, veitalatala, bula ni qase ni lotu, loma ni zone vinaka oqo Vatuwaqa. Kena iotioti ga na yakavi nikua, vakavinavinakataka na bula ni matavuvale, bula Radini, drau bula ni solisoli, drau tu vakarorogo tu mai vale ena yakavi bogi ni siga nidai. Veitauyavutaka noqu tukuni yalo ena bogi ni siga nikua na Joni 8:32. Dou sa kila na dina, na dina ga ena sereki kemudou ena yakavi ni bogi nidai. Au duri nikua vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nidai. Me tou, noqu tukuni yalo ena yakavi nikua, o yau gole mai ena yakavi nikua, au duri tu qo dua tamata kamusu koso na mata ni peni. Kila na biliraki, kila na sega ni kauwaitaki. Kila na tukuna yakavi ni tukuni vei iko na kemu kakana e votu, ni o dolava qo, ni ko cegava qo na veleti. Votu ga na wai ni kakana ena yakavi nidai. Vata au se gone lailai ena yakavi nikua, au se kalasi ni dua. Sa mate na marama na tinaqu, sa veitalatala na tamaqu. Au sa kila na cava na biliraki, na sega ni kauwaitaki ena yakavi nidai. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua, nona qai veimaroroi ki na noqu bula. Kamusu na mata ni peni, au lako mai, mai tu vakararavi Raiwai ena yakavi nidai. Dau cakacaka tu ga, tataviraki tu ga, tolu ni gaunisala. Qai dua tu ga noqu qaqa ni masu, au tukuna, Turaga, kevaka o kila sega ni dua na kequ gaga ni dela ni vuravura oqo, vinaka cake mo ni kauti au laivi. Au sa rai na yasana mawi, au sa sega ni rai na yasana matau, sa sega ni dua e kautaka noqu bula ena yakavi nidai. Yaco na gauna me cakacaka na tabacakacaka ni ovisa, me tukuni tu ena yakavi nidai. Mai vakamatavuvale ena yakavi nidai, qai toso na viavialevu, toso na dodokau, nanuma au na ilavo oqo sa rawati au sara tu ga ena yakavi nidai. Keitou rent mai Samabula, rai rent vei qo ena yakavi nidai. Dua na gauna ena yakavi nidai, keitou rent tiko vei qo ena yakavi nidai. Au, na 2009 na qai dai, sa tukuna vei iratou na veitinani. Dou lako i lotu na yakavi ni Siga Tabu, dou caka tu na gym makawa. Au sa lako yadratolu na police, na Suva Point Police Post, au lai yadratolu kina. Suka na 11, dou, suka na lotu na 8 na kaloko, dou lako yani. 11 na kaloko, tou qai lai lesu vata mai. Suka na lotu na yakavi na 8 na kaloko, na yakavi ni Siga Tabu, na 2009. Rau gole na gone, Radini vata kei na gone yalewa, se yabaki 3 kina na gone. Rau gole yani na post, Suva, na police post makawa mai Suva Point. Rau dabe na post tautuba. Qai vaqo tukuna na noqu lewe ni vale. Ke o tu i ke, sa mate nomu gone yalewa. Au vuki, rai koya, qai tukuna vei koya, na cava manati koya? Dua na ka e manati koya, dua na ka e lauti koya, dua na ka e yacovi koya. Ko na qai tukuna vei au na noqu lewe ni vale na yakavi nidai. Na nona caka tu kina na lotu na yakavi na gym na yakavi nidai, kila vinaka ira na gone. Nodra cakacaka tu ga na qito, levu na ka ra vakatara tu ga na yakavi ni siga nidai. O koya taro tiko dua na 20 na sede na yakavi nidai. Qitotaka tiko na nona, qai dua na rai mai na gone, na gone, tina na gone, na gone yalewa sa davo tu i ra ena yakavi nidai. Sa tara tu qo na nona itilotilo ena yakavi nidai. Qai veti koya cake mai vaqo ena yakavi, qai tarogi vaqo, sa nini tu na yago ena yakavi nidai. Sa tevu yali vakamalua na yaloka, matana lolo, sa tevu vulavula mai na matana ena yakavi nidai. Koya sa tara tu ena yakavi nidai. Qai vakasamataka na 20 na sede. E tara tu o koya. Qai veti koya cake ena yakavi nidai, oti ratou qai veti, o ratou qai raica, o ratou na veiqaravi tu na bogi ni siga, o ratou na mission boys. Qai dua na nau toka yasana, qai tukuna vaqo na nona yakavi nidai. Qai veti koya cake, na gauna varavuna oti tu kina na bula ni veiliutaki, loma ni soqosoqo lori vinaka qo na NCF. Na gauna qai veti koya cake yani kina, qai masulaki koya na gone yalewa. Masulaki koya oti, qai tukuna vei koya na nau ya, vakaduri koya sobu. Na gauna vakaduri koya sobu i ra ena yakavi nidai. E liu mai na kakana siga levu ni Siga Tabu. E muri mai na 20 na sede, tao tu i ke ena yakavi nidai. Au laveta na ligaqu mai Suva Point, au tukuna, ka kece au dau tataleitaka. Gunu, lako veitalia, veimurimuri dauyalewa. Au sa na biuta laivi. Na gauna oqo tou sa na qarava kina na Kalou vinaka oqo ena yakavi nidai. Au qai vakadinadinataka na dina na Kalou vinaka oqo ena yakavi nidai, na nona veivakarautaki ni bula matavuvale. Oti ga e vica na vula na yakavi, oti ga e vica na vula na yakavi nidai. Keitou rai tu mai vei qo ena yakavi nidai, takoso e dua na yakavi, dua na dauvakabisinisi matanivale ena yakavi nidai. Qai tukuna o koya, lako tukuna vei iratou na veitamani ya me ratou vaqara dua nodratou vale ena yakavi nidai. Keitou lai vaqara ena yakavi nidai, keitou da kila vinaka ni da lai lako da lai vaqara dua na valenibula yakavi nidai, na liu ko ra na apply liu, keda na imurimuri, keda qai otioti na yakavi nidai. Sega ni vale ga na yakavi nidai, o koya lai veivosakitaka, qai sauma tale ga na itotogi mai kea, me yacova keitou tiko kina na gauna oqo me rewe na yakavi nidai. Au via tukuna tiko na yakavi nikua, Kalou, Kalou yalodina na yakavi nidai. Lako na vosa, lako na valelewa na yakavi nidai. Kalou oqo, Kalou dau cakacaka mana na yakavi ni siga nidai. Kena ikarua ga na yakavi nikua, nona veimaroroi na Kalou vinaka oqo na yakavi nidai. Noqu gone na yakavi nikua, noqu gone na yakavi nidai, dua na gauna na yakavi nikua, tu i vale na yakavi nidai. Au sogota na katuba, au lako na yakavi, au lai warai koya noqu gone yalewa oqo, se vuli tiko se primary. Au lako yani na yakavi nidai, dua noqu cauravou, rua ga noqu gone. Moce tiko noqu gone ni yakavi ni loma ni vale. Au qai guilecava au mo sogota na katuba i muri. Au dolava, au lorotaka na katuba i liu. Au lako yani, au lesu mai. Na gauna au lesu mai kina ena yakavi nidai, au raica noqu gone oqo sa dabe toka ena yakavi ni, sa davo toka ena dela ni na poti i cake, ena yakavi ni dela ni simede i cake. O koya rairai beka mai ena yakavi nidai, raica ni sa sogo na katuba, sa tagi. Au qai rai, keitou tiko na tabarua i cake. Talatala qase vuli dina, o koya tiko sara i cake ena yakavi nidai. Koya dabe tiko na yakavi, sa davo tiko na simede i cake, sa tagi tiko. Sa sega ni dua ni vaqo, baleta ni vaqo sa na lutu i ra. Dua na ka ena yakavi nikua, na mosi ni yaloqu, au cici cake mai. Au keveti koya, au vakavinavinakataka na Kalou. Nona veimaroroi kei na loma ni matavuvale na yakavi ni siga nidai. Kena otioti ga na yakavi ni siga nidai. Au tukuna oti, kamusu koso na mata ni peni. E? O sa mai cakacaka na yakavi nidai. Vica na yabaki sa oti. Ra tauri vola na yakavi nikua, ra na cakacaka vei USP na vo ni cakacaka. Tauri vola tu ga na kamusu, tamata kamusu na mata ni peni na yakavi nidai. Loma ni vica na yabaki sa oti na yakavi nidai. Me yacova oqo na yakavi, na yabaki sa oti keitou na yakavi nidai. Lako na ordinary na loma ni station na yakavi nidai. Bau ordinary, bau soli tu ga dua na icuvacuva na yakavi nidai. Dua na tamata bilirai oqo na yakavi. Au via tukuna tiko na yakavi nikua. Kalou oqo Kalou dina na yakavi ni siga nidai. Au vakadinataka na yakavi nikua na loma ni matavuvale, nona veivakarautaki na yakavi nidai. Yabaki sa oti sa lako mai o Radini, tukuna o koya vei au na yakavi nidai. Sa tukuna noqu boso na yakavi nidai. Me keirau lako vale, me keirau bau gade i vale. Qo tukuna, cakava nomu passport, lako na yakavi ni siga nidai. Baleta na Kalou oqo, Kalou dau veivakarautaki na yakavi nidai. Au via bolei ga na yakavi ni siga nidai. De dua o iko na yakavi nidai, sa via suki muri. De dua na yakavi ni siga nidai, via tu na yakavi nidai, sa rui levu na ka e tukuna na yakavi, via tu na Kalou oqo, Kalou dina na yakavi nidai. Au duri ni koya na iko sa dede, ke me tukuni yalo na yakavi nidai. Levu ga na dau na yakavi nidai, se dau lairi tu ga. So na ka dau tukuni, cakava tu ga na yakavi nidai, caka galugalu na yakavi nidai. Ke vakadinataka na Kalou na yakavi nidai. Kalou oqo, Kalou oqo dau veivakarautaki. Veimaroroi, vo ni cakacaka na yakavi nidai. Loma ni macawa sa oti na yakavi, keimami se veisau, vula na Siganisucu na yakavi nidai. Keimami qai veisaumi tu na yakavi nidai, loma ni vula rua, macawa sa oti, na macawa rua sa oti. Tolu na macawa sega ni veisaumi tu na yakavi nidai. Au noqu cakacaka na dau yadra tu ga e Damodar vata kei Sport City na yakavi nidai. Levu na gauna ra sa tukuna, ra sa dau veiwalitaki au, ratou na veitinani. O baci lako qori, lako i wavoki, io, lako wavoki na yakavi, na Kalou kila tu na noqu wavoki na yakavi ni siga nidai. I vale na yakavi nikua, sega sara tu ga na yakavi nidai. O qai tu tu ga na yakavi ni lako tu yani, sa tu ga, a lako mai na yakavi, dua na turaga na yakavi nidai. Tukuna o koya, qai lako mada yani vei au na yakavi nidai. O lako yani na yakavi nidai. Sa solia vei au dua na waqa ni vola na yakavi nidai. Na gauna e sega sara tu ga na ka loma ni vale na yakavi nidai. Na Kalou qai veivakarautaki na yakavi nikua. Na kakana na gauna sega tu kina na veisaumi na yakavi nidai. De dua na yakavi nikua, na yakavi, na wekaqu na yakavi nidai. Vakatitiqa tiko na Kalou oqo na yakavi nidai. Au duri nikua. Au sa tukuna tu, sa ravota na liga ni Kalou. Na veimaroroi na bula ni veitinani. Veivakarautaki na vanua ni cakacaka na yakavi nidai. Vakauasivi na yakavi nidai. Na veivakarautaki na yakavi, loma ni matavuvale ena bogi ni siga nidai. Vakarautaki noqu tukuna na yakavi, na tiki ni Vola Tabu, Jeremaia 17 na yakavi nidai. Sa Kalou ga tamata vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga ena bogi ni siga nidai. Vosa tale vua na cecere na lagilagi me nona tu ga ena bogi ni siga nikua. Vakasausautaka sara na Turaga, vosa ni Kalou e kaya vei keda na Vakarua 30:19. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca e matamudou na bula kei na mate, na veicudruvi kei na veivakalougatataki. Ia mo ni digitaka mada na bula me bula kina o iko kei na nomuni kawa ena yakavi ni siga nikua. Kidavaka sara tiko nodratou bula na cauravou, dou tu vei keda na Fijian Praise ena yakavi tale ni siga nikua. Sega beka na ilulu ni nomu bula. Na cagilaba ni liwa mai, se yavalati keda tu. Na rere, na taqaya, na liko Jisu. Me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ga ni rakita. Ena maravu ni na ganu soko ke kavetani ga. Na vakacegu ira Vakamatani ga ni nomu bula ena soko oqori. Ena maravu dina ga na soko, Imanueli ni vodo tu na draki qo. Na wekaqu rauti Jisu ga. He's the lighthouse for your ship in stormy weather. He's the master who calms the troubled sea. He heals the brokenhearted and he sets the captive free. I know my Jesus, he will meet your every need. Me valeni dina. Me valeni dina ga ni nomu waqa ena gauna ga ni draki ca. Gauna ni draki ca. Ena maravu dina ga na soko e kavetani ga. Ena maravu. Na vakacegu ira na leqa, era sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu, dau veisotavi na gagadre tu. Oh, he's the lighthouse. He's the lighthouse for your ship in stormy weather. Stormy weather. He's the master who calms the troubled sea. He heals the brokenhearted and he sets the captive free. I know my Yes, I know my Jesus. Your every need. I know my Jesus. I know my Jesus who will meet your every need. I know my Jesus who will meet your every need. Jisu. Vakasoso mada ga vua na Kalou na yakavi ni siga edaidai. Joni 14:6, kaya na vosa ni Kalou, o i au na sala, vu ni dina, vu ni bula. Ena yakavi ni siga edaidai, kaya na Joni 10, tikina e 9, kaya vei keda na iVola Tabu, o i au na katuba ni bula. O koya e curu mai na vukuqu ena vakabulai, ena dau curu yani, curu mai, na kua ni kakana tu ga ena veisiga kece ga. Tarai koya mada ga tiko e yasamu, kaya vei koya, iko digitaki Jisu tiko, iko digitaki cei tiko ena yakavi ni siga edaidai? Emeni. Kevaka iko via digitaka e dua, digitaki Jisu, o koya me nomu kavetani ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Vakasoso sara vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ka tale vei au meu na kidavaka tale na ikarua ni tuku ni yalo ena yakavi ni siga edaidai, Senior Pastor Apisai Vuli, ena yakavi ni siga edaidai, mai Suisui, Vanuabalavu, Lau, ena yakavi ni siga edaidai, vakawati tiko vei Radini, Sanimuli Vuli, tolu tiko na isolisoli, full time tiko na loma ni ministry ena yakavi ni siga edaidai, headquarters staff ena yakavi ni siga edaidai, veiliutaki tiko, manidia tiko ni system ena yakavi ni siga edaidai. Zone, Suva City Zone. Ena yakavi, vakasoso mada ga ni na kidavaka tiko na nona bula ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Taumada vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Nona veivakarautaki, nona loloma, nona yalodina. Kalou se bera vakadua ni veisau ena yakavi ni siga edaidai. Kaya tiko na vosa ni Kalou na Roma 12. Koya oqo sa vakamasu vei kemudou na veiwekani ena yakavi ni siga vinaka nikua. Mo dou solia tiko na, mo dou solia na yagomudou me madrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga nikua ni rawa ni vakayagataki tu na bula oqo ena yakavi ni siga nidai. Mo mai duri ga na nomuni serau ena loma ni valenilotu vinaka oqo e Jaire. Mo tusuna ga na vinaka ni Kalou ki noqu bula, noqu matavuvale. Au vakavinavinakataka na nona loloma. Au vakavinavinakataka ni tatuki tu na uto, pamu tu na dra. Au vakavinavinakataka ni rai vinaka tu na mataqu. Au vakavinavinakataka na loloma ni Kalou ni dina na nona vosa, ni nona loloma e vou na veimataka kece ga. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi ni siga nidai, ni rawa ni solia tale e dua na opportunity vinaka vei au, meu rawa ni mai duri kina na ivatavata ni veiqaravi ena yakavi ni siga nikua. Meu mai kaya tu ga na vinaka ni Kalou kei na loloma ni Kalou e uasivi ena yakavi ni siga nidai, uasivita na veika kece ga e kilai rawa ena dela ni vuravura oqo. Uasivita na siliva, uasivita na koula, ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni vakavoca tu na bula oqo ena yakavi ni siga nidai. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na bula ni veiliutaki, loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo au lewena ena yakavi ni siga nidai, New Methodist Christian Fellowship, nodra bula na qase levu, vaka kina radini qase levu kei iratou na gone, ena yakavi ni siga nidai. Na yalo ni veivakabauti tu ki na bula oqo ena yakavi ni siga nikua, ni rawa ni mai vakayagataki tu na cakacaka ni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinakataki nodratou bula baleta na veivakatavulici, na veisusu vinaka ena yakavi ni siga nikua. Niu raica lesu ena yakavi ni siga nidai, ena 2005, na digidigi au cakava, kevaka kau a tiko ga i Suva se au a tiko ga na valeniyaloyalo mai na State Theatre mai na ikatolu ena yakavi ni siga nidai, au sega ni kila ena yakavi ni siga nikua se toso vinaka noqu bula ni qaravi Kalou se sega ena yakavi ni siga nikua. Ia au vakavinavinakataka tale ga na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Ena 2005, dua na gane radini qase levu, gane qase levu ena yakavi ni siga nikua. Dina sa mai kacivi nona bula ena yakavi ni siga nidai. Au vakasamataka lesu ena yakavi ni siga nikua, dua na gauna vosa kina o koya vei au, qai kaya tiko o koya vei au, iko mo kakua ni tiko i Suva, iko mo lako vei Atu i Nadi. Emeni. Au vakavinavinaka kina vakalevu na Turaga, ia qai mai cakava na digidigi ena yakavi ni siga nikua, na gauna e kaci kina na qase levu ena yakavi ni siga nidai. Kevaka iko e dua na cauravou, sa sega tu beka na kemu yaga ena yakavi ni siga nikua, sega beka ni beci tu beka ga nomu bula, iko via vakaio mo kauta na itukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito e yasana e 14 ni noda vanua, iko rawa ni tatau vinaka mai nomudou vale, qai lako yani noqu vale, Lot 62 Malawai Housing mai Nadi. Au taura kina na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki na bula ni veiliutaki baleta na digidigi au cakava ena yakavi ni siga nikua. Au lako sobu, e lai tuberi cake noqu bula, susugi cake na noqu bula ena yakavi ni siga nidai. Au rawa ni kaya nikua e foundation taki vinaka sara na noqu bula ni lako vata kei na Kalou. Baleta e bolei kina noqu bula, rau dau wasea vakalevu. Ke ko vinakata matamata kaukauwa, dau ciqoma ni ko vakadodonutaki. Dau ciqoma ni ko vakatavulici. Dau ciqoma ni ko discipline taki. Ni tauvi iko na vosa kaukauwa, taura ena yakavi ni siga nidai, baleta iko na tamata kaukauwa ena vanua cava ga iko lako kina. Au vakavinavinaka kina vakalevu na Turaga na veivakatavulici ya e dau bolea noqu bula, baleta na gauna au sa mai lako cakacaka kina vaka-mission, au lako kauta wavoki na vosa ni Kalou. So na vanua au veisiko yani kina e lave na iselekapa. So na vanua e veisiko yani kina era vosa ca mai na tamata. So na gauna da veisiko yani kina, iko kila, loma ni vale ko dabe tu kina, sa tavaki tu na iselekapa i mata ni katuba. Iko sa kila, e sega tale ni dua na vanua ko na curu kina. A katuba ga e tavaki tu na iselekapa ya, mata ni katuba ga ko a curu yani kina, mo curu lesu tale kina. So na gauna veiciciyaki tu na vakasama. So na gauna e votu tu matai na, matai ta, votu tu na vuvale. So na gauna vaka au kaya, e na vakacava tu mada ena yakavi ni siga nikua. Ia au vakavinavinakataka na Turaga na veivakatavulici ya ena yakavi ni siga nidai, e bolea noqu bula. E tosoya tu noqu bula. Se vagauna cava au lako curuma kina na dredre ena ulunivanua, au qai dau vakananuma lesu na veimaroroi ni Kalou ena ilakolako oqo ena yakavi ni siga nidai. Ni ka dina na ka e rau dau kaya ena yakavi ni siga nikua. Ia e dua na ka e dau uqeta tu noqu bula, dau bolea noqu bula, e tosoya tu noqu bula, kau vakavinavinakataka kina na nodrau bula ena yakavi ni siga nidai. Ni sa mai yacova oqo na yabaki 2024, au vakavinavinakataka kina na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Niu se tiko ga ena loma ni bai qo ena yakavi ni siga nikua, toso tu ga ena loma ni bai qo ena yakavi ni siga nidai. Au qai vakasamataka so vei iratou keitou a tekivu vata mai, sa sega ni tiko ena yakavi ni siga nikua. So vei iratou keitou a lako vata mai na lewe 6 na cauravou ya ena yakavi ni siga nidai, sa ra sega ni laurai. Ia au qai vakavinavinakataka kina na Kalou na veisusu vinaka ya ena yakavi ni siga nikua, mai vukea sara ga noqu bula ni lako vata kei na Turaga. Cakacaka tiko vaka full time ena yakavi ni siga nikua. Ia au vakavinavinakataka na veivakatavulici i loma ni bai qo. Sega ni dua na sau ni taro ni sega ni rawa. Emeni. Se yawa se voleka, tiko na ilavo se sega, ena yakavi ni siga nidai, bogi levu se mataka lailai, ena yakavi ni siga nikua, Kalou oqo ena veivakarautaki ni ko vakaio ga ki na nona cakacaka ena yakavi ni siga nidai. Emeni. Vakasamataka na taubale. Haleluya, na taubale mai Nadi ki Ba ena yakavi ni siga nikua. Haleluya, na taubale mai Nadi ki Lautoka. Na taubale lesu mai Ba ki Nadi ena yakavi ni siga nikua. Kena kau tu ga na kosipeli, Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na ilakolako ya ena yakavi ni siga nikua, au rawa ni kaya nikua e dua na ilakolako totoka, dua na ilakolako kamikamica, dua na ilakolako vinaka, baleta e tara cake sara ga nomu bula ni vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Niu duri tu nikua, vakasamataka ena yakavi ni siga nidai, ni tukuni vei iko, lako, lai tekivutaka e dua na cell group i Nadi. Lako lai veisiko me dua na vanua ya e tadola. Au qai vakasamataka, iko lako sobu i Nadi, ina golf course, na yasana i Navakai, ena yakavi ni siga nikua. Gauna oqo, sa taratara tu i ke na vale. Au kila era na vakarorogo tiko mai Nadi, ena yakavi ni siga nikua. So eratou na vakarorogo tiko mai Navoci, era na vakadinadinataka ena yakavi ni siga nidai. Au sa qai dau lako tu i kea, na baleta ga ni rau kaya mai meu lako. Na 6 to 7, na veiyakavi vaqo, na 6 ki na 7. Au dau lai caka masumasu tiko ena dua na vunivaivai levu, e voleka tiko ena dua na ka ni tennis court e tiko i loma ya, veikaukau i loma ya. Sa qai dau oti na masumasu. Ni caka tu na masumasu ya, vaka ga era dabe tu na congregation. Na 6 ki na 7, tavutu sara, tekivu na 6, tavutu sara ki na 7, na masumasu. Masu ulutaga. Oti ya, dua mada na vakasausau, dua tale ulutaga. Ena yakavi ni siga nikua. Sa qai lutuka tu ga na mata ni yaloqu ni rau kaya me dua na vanua ya me tadola. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Oti ga, vei dua ga na macawa vakacaca, ena yakavi ni siga nikua. Au veisiko tu yani na loma ni tikotiko mai Navakai. Au mani lako sara ki na dua na vale. Au raica ni vale kava, tiko sara ki muri. Au lako yani, sogosogo tu na vale qo. Au tukituki sara. Na gauna ga au tukituki kina, dola na katuba. Gauna sa dola kina na katuba, au curu yani. Au dabe ga, qai rubi dua mata veitagicaki levu i loma ni vuvale. Emeni. Au sa dabe tu, sa vakasamataka tu na cava mada eratou tagica, dua beka e mate, dua beka e leqa. Sa veiciciyaki tu noqu vakanananu. Sa oti, sa qai waraki iratou tu. Sa qai vosa cake mai na taukei ni vale ya, se na turaga, tamadratou. Sa qai kaya o ratou, keitou sa qai veitalanoa sara tu ga. Keitou kaya sara tu ga, na imatai ga ni soqosoqo lotu e tukituki mai mata ni katuba, keitou sa na lotu kina. Emeni. Sa vosa mai na qase qo. Sa bera mada ga na veiwasei, sa tukuna o koya. Sa dusia o koya na compound i tuba. Talatala, i tuba qori. Cauravou, i tuba qori. Me tara kina e dua valelotu, me tara kina e dua valebolabola. Me sa caka i ke na lotu. Au qai vakasamataka, matai ni worship center. Me tekivu mai Navakai ena yakavi ni siga edai. Rau qai lako yani na qase levu kei na radini qase levu dua na yakavi. Au sa mai wasea vei rau. Rau sa mani tukuna, saqara sara o radini qase levu dua na raisi karitoa, dua na kuro. E lai keitou sa lako sobu. Matai ni nodratou vale ga i tuba, tevu kina e dua na pala, na vuvale qo ratou sa dabe. Sa mani vakatabui kea na worship center. Rau qai vakayacana me Faith Worship Center ena yakavi ni siga nikua. Au via kaya tiko ena yakavi ni siga edai, so na ka e dau bolea vakalevu noqu bula meu kila nikua. Ni lakolako oqo ena yakavi ni siga edai, lakolako dina. Ni rau kaya tiko ena yakavi ni siga edai ni a tekivu ga mai na lewe ono ga, o ratou ga vakamatavuvale. Sa buroro tu nikua. Sega ni dua na ka e dredre ena yakavi ni siga edai. Vei keda na italatala qase, vei keda na italatala, vanua da veiqaravi tu kina ena yakavi ni siga edai. Me na me dre tiko beka, taura ni dua na ka e dredre vua na Kalou ena yakavi ni siga edai. Ka kece e rawarawa vua, ni ko vakaio ga, ni ko rogoca ga, ni ko saga mo cakava, na Kalou ena cakacaka mana ena yakavi ni siga nikua. Sa mai vakamatavuvale, au sotava na veivakarautaki tu ni Kalou ena yakavi ni siga edai. Dau tukuni yalotaka vakalevu ena yakavi ni siga nikua. Cakacaka tu ga vaka full time ena yakavi ni siga edai. Vakarautaka na Kalou keitou mai tuavuki tu na tu vakararavi tu i Suva ena yakavi ni siga nikua. Vaqarai tu e dua na vanua me keitou tiko kina ena yakavi ni siga edai. Kila na cava na tu vakararavi. Rogoca na vosa. So na gauna e vakarautaki na kemu, so na gauna e sega. Ena yakavi ni siga edai. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga ni Kalou oqo e Kalou dau rogo masu. Kalou oqo e raica tu na nomu dina ena yakavi ni siga nikua. Qai veivakarautaki na Kalou, na ka keirau masulaka, na ka keirau come in agreement kina vakaveiwatini, na Kalou qai vakarautaka. Keirau sa tiko kina nikua, keirau marautaka tiko nikua, within our budget, na ka keirau ni rawa ni sauma ena yakavi ni siga nikua. Ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena yakavi ni siga edai. Ni dina tiko ena yakavi ni siga nikua na bula ni qaravi Kalou. Ni ko yalodinataka vua na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei koya. Baleta na nona vosa e kaya, na ka sa dredre vei iko vata kei au, e rawarawa duadua ga vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Lako tiko na ilakolako ena yakavi ni siga edai. Vica na ka e dau bolea noqu bula, na bula ni toso vata kei na Turaga. Na loma ni lakolako oqo. Dua na ka e dau challenge saka vakalevu noqu bula, na ka e rau dau wasea na veiliutaki. Dina na ka e sega ni nomu, dina na ka lailai, dina na ka e sega ni laurai. Ia e dua na ka e dau bolea na vakalevu noqu bula, na gauna au vakila ni so na gauna vaka au via luluqa, so na gauna vaka au kila vaka au via tu vakadua, qai dau vakananumi au lesu na Kalou, bolea noqu bula. Au vakasamataka na dua na gauna ena yakavi ni siga edai, ni rau kaya tiko na veiliutaki na bula ni dina. Ia au rawa ni duri nikua meu tukuni yalotaka nikua na nodrau, na ka e rau kaya, e rau bulataka sara ga. Emeni. 2005, dua na siga Vakarauwai sa wasea vei au na tukuna na qase levu mai Malawai. Daru lako sobu mada i Nadi Town. Daru lai veisiko soli taxi i Nadi Town. Daru lako sobu i Nadi Town. Oti mani na na DT 168 lai park tu ena car park ni post office. Keirau sa taubale cake sara. Sa voleka sara tiko yani vei iratou na Sarma i cake. Ena yakavi ni siga nikua, sa qai tukuna o koya, ciciva sobu tale mada noqu iVola Tabu e tiko ena loma ni lori. Na ka au via kaya nikua na dina, ena yakavi ni siga nidai. Au mani lako sobu, lako lai kauta mai na iVola Tabu. Noqu loma ni lesu ga mai keirau sa sota tale e loma ni tauni, sa tukuna o koya, daru lako mada yani vei SPR. Emeni. Keirau mani veikau sara i SPR. Lako yani SPR ena yakavi ni siga nidai, sa curu yani loma. Sa tukuna sara vei au na turaga na qase levu, digitaka mada i keri e dua na keyboard iko taleitaka, rogorogo vinaka. Emeni. Au lako sara mani, au raica sara e dua na keyboard i kea, Yamaha, emeni. Au mani tabaka sara, rogorogo vinaka na keyboard ya, mani rogoca o koya, kena isau e 1000, emeni. Au taura sara mai, sa mani sauma sara na turaga na qase levu. Na gauna sa sauma tiko kina, au nanuma ena yakavi ni siga nidai baleta ni via volia o koya na keyboard. Na gauna sa sauma tiko kina, qai vuki mai, qai tara na keyboard ya, baleta niu sa tekivu veiqaravi tiko i Nadi. Solia mai ligaqu, e kaya o koya, dua na turaga flight attendant keirau sota i tauni. Qai solia ko koya e dua na $1000. Qai tukuna o koya me sau ni nomu keyboard ena yakavi ni siga nidai. Baleta ni sa veiqaravi tiko i Nadi. Na ka au via kaya tiko nikua, ni rau kaya tiko na dina, dina na ka e sega ni nomu, dina na ka e sega ni laurai, ena yakavi ni siga nikua. Au sarava, au vakadinadinataka, e so na ka au via kaya nikua, e dau tosoya tu noqu bula, challenge saka tu noqu bula ena yakavi ni siga nidai, meu dau dina kina ena yakavi ni siga nikua. Kau na via bolea kina na noda bula eda vakarorogo nikua. So na ka e takoso i matamu, so na ka e biu i ligamu ena yakavi ni siga nidai, baleta na cakacaka ni Turaga. Dinata ena yakavi ni siga nidai. Cakava vakayalo vakaidina ena yakavi ni siga nikua, baleta na Kalou oqo e raica e wanonova tu ena yakavi ni siga nidai. Keitou mai sarava tiko vakamatavuvale ka e cakava na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Ka e veiblessitaki kina na neitou bula, ka e sotava kina na neitou bula, na kakana ena veisiga, nodratou vuli na gone, na iyaya ni vuli ena yakavi ni siga nidai. Keitou sarava tu na nona cakacaka na Kalou, qai vakasamataka, cakacaka vaka full time. Niu nanuma lesu na nona kaya na qase levu vei keitou ena yakavi nikua. Na vosa ni Kalou oqo ena yakavi ni siga nidai, nomudou vale, nomudou motoka, nomudou veisiga ni mataka, na ka kemudou gadreva e tiko ga i ke. Ni dou sa dinata i ke, na Kalou ena veisotavi ki nomudou bula ena yakavi ni siga nikua. Ni mai duri tu nikua ni rau dau wasea ena yakavi ni siga nidai. Au mai vakadinadina bula ga vei keda vakarorogo tiko nikua, se vei keda da sema tiko mai ena yakavi ni siga nidai. Ni lakolako oqo, na vosa ni Kalou e lutu tu i ke ena yakavi ni siga nidai. Ni ko taura me nomu ena yakavi ni siga nikua, sega wale ga ni na blesstaki nomu bula, ena blesstaki nomu matavuvale, eratou na vakila na wekamu, ena vakila nomu koro, ena vakila nomu yavusa. Mai duri tu nikua, au vakadinadinataka ena yakavi ni siga nidai. Na turaga na tuakai keitou, au vakasamataka na nona vosa vei koya na qase levu neitou, Joshua Ranacon mai Rakiraki. Ni sa veilitawa tu, ni sa sega ni via soli vei keitou na rara me caka kina na veivakalotutaki. Sa qai vosa vei koya na qase levu, e tukuna vei koya, o ratou kece na gone vei iko, eratou sa toso, eratou sa soli bula, eratou sa mai talatala tu ena loma ni lakolako oqo. Vakacava iko, sa qai vo iko. Au qai vakasamataka ni oti na Lau Evangelism ena yakavi ni siga nidai, na ka e cakava na Kalou me yacova mai neitou duri tu qo. Noqu duri tu qo, sa dau qiri tu mai o koya, dau kaya o koya, dau caka na soqo mai na koro. Au lako ga lai dabe ga, ni caka tiko na ka baleta ga au sa sega ga ni gunu, au sa sega ga ni kana tavaka, au sa sega ga ni cakava na ka au a dau cakava tu i liu. Au qai vakadinadinataka ena yakavi ni siga nidai ni vosa ni Kalou e bula, vosa ni Kalou e kaukauwa, vosa ni Kalou e gata. Sega tale ni dua na ka ena veisautaka na nodaru bula, na vosa duadua ga ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au via bolea kina na noda bula eda vakarorogo ena yakavi ni siga nidai, Loma i Jaire, ena yakavi ni siga nikua. Da dinata na vosa ni Kalou. So na gauna au vakila au via luluqa. So na gauna au vakila ena yakavi ni siga nidai, vaka e via tu vakadua, vaka e via, ena yakavi ni siga nidai, mama mai ena yakavi ni siga nikua. Ia au qai vakavinavinakataka na vosa ni Kalou e dau lutu tu, e encourage saka na bula, laveta cake na bula ena yakavi ni siga nidai. Kena iotioti ga ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Vakavinavinakataka na loma ni zone Suva City ena yakavi ni siga nidai. Ni mai toso mai na yabaki sa oti, ni mai tekivu na yabaki oqo ena yakavi ni siga nidai. Dua na gauna vinaka keitou dabe kina, na gauna au rogoca kina na ka erau kaya tiko na veiliutaki. Keitou dabe kina loma ni Siga Tabu sa oti, keitou combine, baleta ni sa tukuni yani mo dou combine vaka zone na yakavi. Dua na gauna vinaka, oti noqu lako mai, mai vakaitavi na studio na yakavi ni Siga Tabu. Au lesu yani, eratou wawa tu mai na zone ena yakavi ni siga nikua. Dua na gauna vinaka keitou dabe kina, keitou veitalanoa. Keitou dabe kina, keitou raica lesu na ilakolako. So na ka keitou kila ni keitou vakalutuka. Levu na ka keitou kila ni keitou sega ni taucoko kina. Keitou sa qai veitalanoataka na gaunisala me keitou na cakacakataka kina ena yakavi ni siga nidai, me vakavinakataki kina eso na ka sa mai lutu, so na ka ena yakavi ni siga nidai e mai vakamalumalumutaki ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na nona veivakauqeti kei na veireminder e rau biuta tu mai na veiliutaki ena yakavi ni siga nikua. Bolei kina vakalevu na nodaru bula ena yakavi ni siga nidai, na bibi ni noda semati keda tiko kei na vu ni vakaidina. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga nidai. Meu tinia ena yakavi ni siga nikua. Kaya na Joni 15, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Kevaka dou sa tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Au vakalesuya na vakavinavinaka me nona duadua ga na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasausautaka sara na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Kaya vei keda na vosa ni Kalou, matai ni Korinica 15:58. O koya ga oqo, o kemudou na wekaqu lomani, mo dou qai tudei sara. Mo dou kakua ni yavala, mo dou uasivi cake na cakacaka ni Turaga. Ni dou sa kila sa sega ni ka wale na nomudou cakacaka ena vuku ni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Vakasautaka na Turaga, ni kidavaka sara tu na nodatou bula na cauravou. Dua tu vei keda na Fijian Praise ena yakavi tale ni siga nikua. sara. Da laveta, da laveta na Kalou levu ko Jiova, na Alifa na Omeka. E kivuna ka tinia, sa cecere, e cecere na Kalou ni levuka. Sa cecere, e cecere na Kalou ni levuka. Sa cecere, e cecere na Kalou ni levuka. Vakasausautaka sara Turaga na yakavi talei ni siga nikua. Ka ni marau ni na kidavaki sara tiko vei keda na ikatolu ni tukuni yalo. Turaga na talatala qase e cavu tu mai na koro Savudrodro Savusavu. Vakawati tiko vei Radini Adi Uvu na kai, ono tiko nodrau isolisoli. Cakacaka tiko vua police officer. Veiqaravi tiko na New Town Zone. Biuta vaka sara ligada ni da kidavaka tiko na bula ni talatala qase, Associated Senior Pastor Ephraim Nakai, me na mai tukuni yalotaka mada ga na vinaka ni Kalou ki na nona bula na yakavi ni siga. Praise the Lord. Bera tu ga ni na tukuni yalo vakalekaleka vei keda ena yakavi nikua. Vinakata ga meu na tauyavutaka na noqu tukuni yalo ena Same 48 na tikina e 14. Ka tiko vaqo na daunisame: Ni sa noda Kalou ka tawamudu ko Jiova, ena tuberi keda ko koya ka yacova na noda mate. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Soli tu vei au na icegu ni bula. Rau mai tucake kina na yakavi vinaka nikua meu mai tukuna se meu mai wasea na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, vakauasivi na noqu bula ni vuvale. Kila ni sa balavu tale ga na gauna, au qai mai tukuni yalo vaqo. Se tukuni yalo mai na Keresitena na gauna au kaukai vesu mai kina, noqu se tiko mai Lakeba. Mai tukuni yalo tu na Keresitena na gauna ya, au kila viavia tini vakacaca beka na yabaki sa oti. Au qai mai tukuni yalo tale na dua na leaders training, noqu a tiko na Mai TV vakalekaleka na dua na gauna. Tukuni yalo tu kina i RSMS. Au sa qai mai tukuni yalo tale ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataka na nona yalodina na Kalou. Icegu ni bula e solia vei au. Vica na siga sa oti, nikua a bulu tiko mai dua na neitou goneyalewa ovisa i Samabula, bulu tiko mai Nadi. Se davo tiko ga ena mortuary, sa kacivi tale e dua tale na kovula, yabaki 36. Sega ni macala na bulu na gauna cava. Ia au vakavinavinakataka na nona yalodina na Kalou ni soli tu vei au na icegu ni bula. Rau mai tucake kina e matamuni, meu mai vakadinadina bula tiko ni Kalou e dina, e dina tale ga na ilakolako eda tiko kina ena yakavi nikua. Sega ni guilecava meu vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki. Vakavinavinakataka na yalodina, nona veidigitaki na Kalou ki na bula ni veiliutaki. Rawa kina ni vunautaki vakadonu na vosa ni Kalou mai tucake tu kina e dua na yakavi nikua. Vakavinavinakataka sir na nomuni vakaio ki na kaci, sotavi tu na dredre na bula ni vuvale. Na vosataki, na dusi, na vakacacani, na vosa ni Kalou kaukauwa mai na 2007 mai na rarama i Valelevu. Qai veisautaka e dua na bula e tu cake tiko ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Via vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula mai vale. Kila ni ratou sema tiko mai nikua. Dodonu mo kauta mai noqu talevoni, sa mani tukuna ratou na gone, ta, biuta mai nomu talevoni me keitou live tiko yani ni ko tukuni yalo. Kemudou na veitinani mai Vusuya. Tiko sara mai Vusuya. Kidavaka tiko na nomudou bula. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Au na vinakata meu na wasea ga vakatolu noqu tukuni yalo, au na qai saga meu na vakatotolotaka ni soli tiko ga vei au e 5 na miniti. Meu na tukuni yalo vei keda na yakavi vinaka nikua. Au vinakata meu na tukuni yalotaka wale ga se au a lako mai vakacava ena loma ni lakolako oqo. 2006, lako yani kina dua na veivakalotutaki mai na vanua ni qito mai Nasole. Rara lailai ko tiko i Nasole. Lako yani kina na noda qase levu. Se gauna ya se vagataki tiko e dua na kerea vulavula. Draiva tiko kina o Talatala Sani. Vaya vaka na kerea tiko ni Gokal na gauna ya. Dau vodo tiko kina na sound system. Au na gauna ya au se gunugunu yaqona tu. Qai kauta yani na veivakalotutaki qo, koya gone vei au, Talatala Qase Jovesa, Talatala Qase Jovesa, kevaka o sema tiko mai. Sa kidavaka tiko na nomuni bula, au vakavinavinaka vakalevu. Ni ko ni sa kaya tiko vei au, ni ko ni sa lesu tale tiko mai na loma ni soqosoqo lotu. Kau taura na gauna qo meu vakavinavinakataka kina na nomu bula. Veisureti o Talatala Qase Jovesa, koya gone vei au, caka na veivakalotutaki mai Nasole. Matai ni bogi, au gunugunu yaqona tu ga. Gauna sa maca kina na yaqona, au sa lako yani, au sa raica na noda qase levu ni dabe tiko na porch ni vale mai vale. Sa caka tiko na gunu ti. Au lako yani, au sa lai lululu, raici koya ni ra dabe, dua na sote maroon e dara tiko, dua na kaloko leather band, dua na tarausese green, tuck in, qai dua na shoes leather. Ena bogi ni siga ya, sega vakadua ni dau yali vei au. Dabe toka, lako tiko na gunu ti, sa voleka ni oti na dabe, sa tukuni, sa rogoci koya ni sa tukuna o koya me sa usa na sound system, me sa vodo, me sa kau lesu. Qai totolo na noqu vakasama, au qai vuki vei noda qase levu, au qai kaya vaqo vei koya, e talatala, na noqu rumu ni moce, rumu loma levu. Vakacava na nomudou iyaya me sa biu tu ga na noqu rumu ni moce? Qai kau vakadua ni sa oti na nomudou veivakalotutaki na otioti ni bogi. Sa raici au na qase levu, kila ni sega ni namaka beka meu a kaya. Sa qai mani, o sa donu, sa vinaka, au sa vakavinavinaka vakalevu. Mani tu i noqu rumu ni moce, ya ni veivakalotutaki qo na tolu se va beka na siga kevaka au donu. Au sega tiko ni kila na iyaya ni veivakatagi qo, e au dau lako yani vaqo ni maca na yaqona. Au lako tu ga yani vaqo ni noqu dela ni davodavo. Na ilumu ni iyaya ni qiriqiri qo au sega ni kila ni qai wavolita, sobuta tu na noqu bula ena vica na bogi ya. Baleta na tuvatuva kei na kaci ni Kalou kau vakavinavinakataka kina. Meu vakalekalekataka, 2007, sa baci sureti au tale o koya gone vei au. Dua na veivakalotutaki na caka i Valelevu. Na gauna ya se sega kina na bena ko dau lili me vaka da sa kila tiko nikua. Na gauna ya na, ko na bai mai Valelevu se sega ni LTA, se sega ni se ko bai kokomea tiko nikua. Se dau bai, ko na bai lawalawa tu ga. So na gauna e kala tu i sana mawi, so na gauna e kala i sana matau. Au qai lako tiko yani na vica na siga, au raica tiko e dua na siti vulavula ni olo tiko vua na tutu ni bai ya, qai volai tiko kina na veivakalotutaki ni Souls to Jesus. Mani sureti au tiko o koya gone vei au, tukuna o koya na next week dua na veivakalotutaki na caka i Valelevu. Vo tiko e dua na macawa me caka na veivakalotutaki. Kacivi na bula ni noqu momo, tamai Radini. Sa caka na bose, sa tukuni na veibulu na qai caka na macawa mai qo. Au sega ni kila na siga caka kina na veibulu. Otioti sara tiko ga ni siga caka kina na veivakalotutaki. Sa caka tiko na soqo ni somate, o yau na ka ni na, o yau dau vagataka toka na qita na vanua ni soqo. Na gunugunu yaqona na kena veta e cake. Au sa tukuna tiko vei Radini, au sa via biuta na yaqona. Tukuna o Radini, o kemuni na dau gunu yaqona, vakabibi ni dau lagasere gunugunu yaqona, sega ni rawa ni tu tu ga ni biuta. Rawa ni o biuta valalai. Au tukuna vaqo, sega, au vaka au sa via, sega ni dua na ka vinaka e koto mai vei au. Au sega tiko ni kila, sa sega ni o yau sa convict-taki au tiko. Ko na siga ni veibulu, siga sara ga caka kina na veibulu. Koya sa yaco tiko nikua. Dau oti ga na vaqo na veibulu, sa caka tale na toro tale, caka tale na cava soti dau caka. Ko na siga qo sa davo tu na neitou qita. Siga ni veibulu qo na me sa caka kina na vakataratara na bolabola. Sa tu na qita, sa tu na vei ratou na noqu ilala. Au dabe toka na dua na tolo ni niu i tuba, sa ratou siro mai le tolu na gone tagane. Dua tiko tavalequ, koya gone vei Radini. Tou veitalanoa tiko mai, sa vaka tiko qo koya e dua. Poi, sa bau fenisi vata na skit e caka tiko mai Valelevu. Sa dua na ka, sa bau kaci vata na skit ya. Sa ka lalai qai totoka. Sa qai click mai noqu vakasama ni dua na veivakalotutaki au a sureti kina mai Valelevu. Bogi ni siga au qai cakava dua na digidigi. Biu tu mada yani na qita, biu tu mada yani na soqo. Au qai cici cake i Valelevu. Dua tu ga na three quarter, dua na siqeleti lolo ni Niusiladi. Takoso mai na tatakoso mai Newtown, ko na wavu kau, cabe mai na hut, au cici yani i Valelevu. Au qai lako yani, lako tiko na iotioti ni skit, ko na gunu ti tavioka. Lai vesuki au tu na skit qo. Au nanuma meu skit oti ga vaqo, lesu tale na vanua ni soqo. Au sa lai tu, sa lai tu cake tu. Sa veisumunataki au na skit. Noqu tu cake tu qo, me yacova ni sa kidavaki na tamata ni Kalou. Dua na motoka vulavula, station wagon, kele toka na seni, dua na drain, donumaka na bure Valelevu. Dabe toka e loma na turaga qo. Dua na sote roka qele. Dua na tarausese green balavu. Dua na susu loaloa. Dua na kaloko, tobo toka e ligana. Dua na neketai. Dabe toka. Gauna sa kidavaki kina, au sa raica na turaga qo sa cabe cake na dela ni stage. Gauna cabe kina na dela ni stage, ko sega tale ni veikidavaki. Ko sega tale ni vakabula. Ko sa taura ga vaqo na wai ni vosavosa. Sa vosa, sa vesuka tale na noqu mona. Niu sa raica tu na turaga qo ni sa cabe cake. Ko na taura ga na gusu ni vosavosa. Qai vaqo na ka e tukuna o koya. Au vuka tiko mai Nadi na yakavi nikua. Meu mai vunautaka e dua na ivunau i Valelevu i Nasinu. Au dabe toka na loma ni motoka vulavula ya. Qai takoso e tolu na koli ena mata ni stage. Qai vosa vei au na Yalo Tabu me veiusautaka na noqu ivunau. Meu na vunautaka e dua na ivunau ena cati au kina o Valelevu, ena cati au kina o Nasinu, ena cati au kina ko Viti. Ulutaga ni vunau, ca ni gunuvi ni yaqona ni Viti. Au sega tu ni kila niu a cakava tiko e dua na digidigi, na Kalou sa convict-taki au tiko. Convict-taki au tiko na Kalou meu cakava dua na digidigi. Qai veisautaka na Kalou e dua ga na ivunau. Baleta e dua na luvena sa tekivu yavalati tiko me cakava e dua na digidigi. Bogi ni siga au sa tu cake tu, sa lako na ivunau. Lako na ivunau, na ka taucoko au dau cakava tu, au nanuma ga de o koya gone vei au, lai talanoataki au vua na qase levu. Baleta o yau dau vuli sere vakaikabakaba na lotu Wesele. Dau gauna ni vula vou, lako toka na vidi toka vaqo na ivola ni sere, se vakatobuci toka na Vola Tabu, qai vidika toka na waqa ni Vola Tabu. Voleka na 12 na kaloko sa biu vakatikitiki na vola ni sere, sa biu mai na qita. Dau vaka tu ya na noqu bula, na ka taucoko au dau cakava tu. Qai vunautaki mai. Kau sega ni kila ni Yalo Tabu sa tekivu me yavalata tiko na noqu bula. Sa lako tiko na ivunau, sa lako tiko na ivunau, sa vaka e se na vutu ni yagoqu. Na kaukauwa ni vunau e sega ni vakaisulutaki ena vosa ni vunau na bogi ni siga ya. Au dau rogo, dau tukuni yalo, dau so e tukuna e vunau mai na DVD ni yaqona mai Valelevu. Tu cake tu qo e dua, e sega ni save mai na DVD, e save sara ga mai na live ni vosa ni Kalou e lako na bogi ni siga ya. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Na vosa ni Kalou sa tu, au sa veinanuyaka, ei, na vosa lako tu mai qo sa sega ni qai kauwaitaka tale e dua. So na gauna au sa vuki vakamawi, sa ni matau, de dua e nanuma ni na virataka cake e dua na tavaya se dua na, sa veivukiyaki. Baleta e sega ni tu na noqu bula na mataqali vunau oya me dau caka tu na gauna ni veivakalotutaki. Au vakavinavinakataka na Kalou. Se vakarau sara tu meu cakava dua na digidigi meu sa suka. Sa lako na altar call. Sa qai vanadaku ga meu lako, sa kabe tale yani na liga i koya gone vei au i takuqu. Sa biligi au cake tale na altar call. Sa sega tale ni dua na chance ni noqu veitosoyaki. Au sa toso, au sa lako yani, au sa lako tu yani, au sa tu ina altar call. Qai dua na ka qai yacovi au, kemuni na wekaqu. Koya na mosi ni yalo sa sega vakadua ni sotava. Vaka au sa sega ni cegu, e mosi na uto ni yaloqu i loma. Koya e mosi, kila, so na gauna keda ni da se gone, dua na ka iko vinakata vei ta vata kei na, qai tukuna o nona ni sega. Ena sega ni voli. Vaka me qai mosi na utomu i loma, e mosi. Iko qai saga mo cegu, sa vakalekaleka nomu icegu. Noqu tu na siga au sa sega ni kila na lako ni wainimataqu. Sa tu na siga au sa masu, na masu koya e tukuni meu cavuta, au sa cavuta. Sa oti ya sa tukuna tale vaqo o koya ga gone vei au. Lai lululu. Na gauna sa lululu kina vei qase levu, qai vaqo na ka tukuna qase levu, i Jovesa. Qai kauti tacimu sobu yani vesivesi. Sa dabe tiko kina qo na bausa, opposite na FA mai Kinoya. Qai kauti koya sobu yani vesivesi. Siga Tabu au lako. Soti liga balavu, noqu vinakata me vunitaki na yagoqu, na kena dravukasi kei na kakaca ni yago. Au lako sobu. Au vakalekalekataka nikua, sa suka na lotu. Kemi sa lako mai. Nikua sa sega ni rawa ni da veivolekati vata kei qase levu. Na gauna ya, keimami sa veitalanoa. Vaka ga keimami bula tu se veitalanoa. Sa qai vaqo na ka tukuna na noda qase levu. Vakaukauwa. Mo lai kaciva italatala i Nadi. Kau vakavinavinakataka na Kalou. Vula o Okosita, sa tukuni mai ni o yau e dua au na lai tabaki vakaitalatala na 2007. Mai Nadi District ena gauna ya. Kau vakavinavinakataka na Kalou, ka 17 tiko ni yabaki noqu tiko loma ni soqosoqo lotu. Au vakavinavinakataka na Kalou. Ni dua tu vei iratou na italatala mai Nasinu, ka tauyavu mai Nasinu na gauna ya. Sega vakadua niu veisautaka noqu vakanananu. 17 na yabaki. Au tubu, au davo, au backslide, au lutu, au guilty tu ga na yaloqu. Baleta na vosa ni Kalou, sega vakadua ni sa bau sotava. Au qai mai sotava na loma ni soqosoqo lotu oqo. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Meu tinia ga ena yakavi vinaka nikua. Ma yabaki sa oti, voleka tiko ni cava na yabaki sa oti, keitou rent wavoki tu ga. Vakatotolo ga oqo, keitou rent tu ga, keitou toso i ke, keitou sa rogoca na vosa. Lako i ke, lako i ke, lako i ke, au sa tukuna vaqo vei Radini. Keitou ni tou sa toki. Keitou toki yani Kinoya. Keitou tiko i Kinoya. Keitou sega ni kila, oti tiko e dua na yabaki vakacaca. Keitou sega ni kila ni sa mortgage tu na vale. Sega tu ni tukuna vei keitou o landlord ni mortgage tu na vale. Ia na saumi rent lako tu ga. Au sa tukuna vaqo vei Radini, tou toso. Na vale, kua tale ni qai via kila na vale. Tou toso. Vakacava na ilavo sa soli oti? Laiva na ilavo, tou toso. Keitou toso ya, keitou kidacala ni qiri tu mai dua keitou veiganeni. Keitou lako cake i Tacirua i cake. Keitou lewe tiko i kea, kila ga na tu vakararavi tu, levu na vosa. Sa lako mai qo, bula ni vuvale qo, e gunugunu yaqona. Keitou sega ni gunu yaqona. Sa raici sa vaka e tiko na duidui. Oti sa tukuna vaqo o koya, vakacava nomudou vale? Au sa mani vakau lusi na wai batabata. Vakacava nomudou vale? Sa dua na vale. Au sa mani qai lasu tiko, au sa tukuna, io, dua na vale sa set. A tiko mai ka, tiko mai ka. Gauna sa vanadaku kina o koya, au sa qai dolava noqu talevoni meu vakaraica na house for rent, se house, cava, koya dau tu va na Facebook. Au sa qai raica e dua na itaba ni vale mai Vusuya. Dua na itaba ni vale mai Vusuya. Oti au qai raica na naba ni talevoni, au qirita na taukei ni vale oqo. Vosa tu mai dua na bui ni gone Idia. Gauna vosa mai kina na bui ni gone Idia, tukuna o koya, "You come, come today, just now. You come now." Au sa qai cici, au sa lako. A tukuna vei Radini, da sa kua ni lotu. Tou sa ciciva mada qo. Keirau sa toso. Na gauna sa lako tu kina na mataqu sa rai tiko ga na talevoni. Me sota na taba tiko na talevoni kei na vale koya e tiko ya. Na gauna au sa yaco yani kina, qai veisau, e dua tani na vale koya e tiko va na talevoni, e dua tani na vale qo. Sa sobu, a lako mai tuba na bui ni gone Idia Muslim qo, sa tukuna o koya, "Ei, au vaka au sa kilai iko, au sa raici iko oti dua na vanua." A tou sega, au sa qai raici iko vadua. "Ei, lako mai, lako mai, lako mai." Keitou veitalanoa. Na veitalanoa lako tiko qo me keitou rent. Qo sa qai matai ni siga keitou sota kina, Siga Tabu. Keitou veitalanoa, veitalanoa, sa lako na veitalanoa, au sa raici koya sa vaka e luluvu. Io, keirau dabe tiko ena dua na Easter vakaveiwatini. Sa vaka e luluvu na bui ni gone qo. Luluvu ko sa qai tukuna, okay. Mataka lako mai. Lako mai ni mataka, au sa vinakata meu na solia vei iko qo, solia vei iko qo, solia vei iko qo. Au sa via lako tiko i Niusiladi. Kemuni na veiwekani, na ka qai cakava na Kalou qo. Siga Tabu ga, siga Moniti. Keirau sa lako yani vakaveiwatini. Qai lako na vakaveiwatini, sa tukuna na bui ni gone qo, Muslim, sa mate na watina. Sa watina tiko qo e dua na professor mai Canada. Sa tiko qo mai Niusiladi. Qai tukuna vaqo na bui ni gone qo, na ki qo. Tukuna o koya vei luvena. Tukuna vei, lako vata kei taukei, vata kei noqu tagane qo. Check-taka na vale, na ki ni taucoko ni katuba me set. Tawana ga o koya e rua ga na suitcase. Solia mai na ki ni vale. Tu na fridge, na TV, na dabedabe, na ka taucoko loma ni vale. Mai na vo e tolu na vula na yabaki sa oti me sega ni sucu. Me yacova mai nikua. Tukuna o koya, if you want to change the paint of the house, kevaka iko vinakata mo tosoya na vale i tuba, 200 block tiko i tuba, kevaka iko vinakata mo cakava na porch, cakava. Au sa lako i Niusiladi. Keitou veitalatala mai na yabaki sa oti me yacova nikua. Qiri tiko mai me vaka e dua na tinaqu. E via vosa kece vei iratou na luvequ. E vakabula. Tukuna o koya, au sa qai sotava e dua na veiwatini. Au sega ni kila se e cava e yacovi au. Ka ga au vinakata, au vinakata o iko mo tiko i vale qori. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi nikua. Ni qai qiri tiko mai eso na buyers, sa tukuna o koya, the house is already sold. Sa lasu tale o koya i Saina, nona vinakata o koya me keitou tiko na vale. Keitou tiko e dua na vale. Jaina wavoki na yasa ni vale. Keitou soro ga na gunubu, na weleti e vutu ga yasa ni vale. Na ka taucoko e sega ni dua na ka keitou tea. Keitou qai vakavinavinakataka na nona yalodina na Kalou ena yakavi nikua. Meu tinia ga vei keda na yakavi edaidai. So na ka lalai keda dau dinai tu kina. Au na noqu motoka kele tiko i tuba, HB 320. Vica na yabaki sa oti, caka tiko na veivakalotutaki mai Nasinu. Qo e dua na motoka e vavodoka na tent, vavodoka na kava, e vavodoka na kokomea. Vaka tale tu kei rainy zone, cici mai, pick mai Kinoya, pick mai Makoi, pick Wainibula, pick Newtown. Oti, drop tale na veivanua, sega ni saumi e dua na ka, baleta na cava? Au tukuna tiko vei iratou na gone, na Kalou e kila tiko. Au sa via guilecava, au nanuma ni sa guilecavi. Ni vakayaco ka na Kalou, au sa qai vakadeitaka ni Kalou oqo e Kalou yalodina. So na ka lalai eda dina tiko kina, dinata tiko, baleta na Kalou oqo e sega ni tamata me dau vosa lasu, se luve ni tamata me veisautaka na nona vakanananu. Veibolea tiko na noda bula ena yakavi nikua. Veibolea vei keda na leaders. Tovolea mada mo vakadinataka. Tovolea mada mo solia na nomu igu me liu tiko vei iko na ka ni Kalou ena veigauna kece. Iko na qai sarava na Kalou ni na leqataka na nomu leqa, kevaka o iko vata kei au daru leqataka na nona leqa. Vasuka tiko vua na Kalou na vakavinavinaka me nona tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Vakasoso mada ga vakalevu vua na Kalou na yakavi vinaka ni siga edaidai. Kaya vei keda na iVola Tabu na iKarua ni Korinica 5:17, ni dua na tamata e tu vata kei Karisito qai buli vou. Yali na veika makawa, raica ni sa vou na veika kece ga. Kaya na Joni 15:3 na yakavi vinaka ni siga edaidai. Sega tale e dua na ka samaki kedaru, samaki kedaru ga na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Biuta vata mada ga na ligamu ni da vakavinavinakataka tiko na tukuni yalo ena yakavi vinaka ni sureta mada ga na nodatou bula na cauravou. Dua mada ga na taletale ni sere vei keda, gauna ni soli tiko vei keda na yakavi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Tu cake mada ga vata kei au yakavi vinaka ni siga edaidai, ke tiko nomu soli, mai soli vua na Kalou oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei na nomuni lewa. Vueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma. Nomuni loloma. Mai, laga mai. Marautaka na Kalou ena bogi ni siga edaidai. E vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomu Vakila na ilumu, na iserau. Ni da sere vei koya. Mimira tu mai vakamalua mai lomalagi. Me vaka ga na uca i tuba. na ilumu i loma oqo. Iko vakarorogo tiko mai ena Facebook Live, se ko na lai sarava na television, o iko na vakila ni curu tiko yani na screen. Lautoka, Ba, Tavua, Rakiraki, Sigatoka, Navua, Pacific Harbour, o Lami, o Nasinu, Raiwaqa, Raiwai, Raiwasa. Haleluya. Sere mai ena bogi ni siga daidai. Nomuni loloma. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Oh, haleluya. Sa ka talei. Sa dina. Nomuni loloma sa ka talei vei au. Veisiga, veibogi. Haleluya. Siga veibogi, au vakila na nomuni loloma. Na cila ni vula, na kalokalo e serau tu. Oh, haleluya. Na mudre ni cagi, na wai ni bula meu gunuva. Sa ka talei vei au. Vakadua tale mada, vakadua tale mada. Veisiga, veibogi. Oh, haleluya. Veisiga, veibogi, au vakila na nomuni loloma. Na cila ni vula, na kalokalo e serau tu. Na mudre ni cagi, na wai ni bula meu gunuva. Io, sa ka talei. Sa ka talei vei au. Sa dina. Nomuni loloma. Nomuni loloma. Haleluya. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa dina, vinaka vakalevu, vinaka. Sa ka talei. Oh, haleluya. Kena iotioti vei keda. Haleluya. Nomuni loloma. Tiko na iserau ni Kalou. Vakila na nona ilumu. Dolava na mata ni yalomu. Oh. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Io, haleluya. Sa ka talei. Vinaka vakalevu Turaga. Na nomuni lewa. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo, vakarau rogo tiko na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na soli ka, na yalo vinaka, na liga e dodo ena bogi ni siga nikua. Ni qai vosa vakalougatataka na soli ena bogi ni siga nidai. Me yaga sara vakalevu ki na zone qo Namuka-i-Lau, kei na qaravi na itavi me baleta na nomuni lotu. Vinaka vakalevu Turaga na liga e dodo. Baleta nomuni vosa e kaya vei keimami, Luke 6:38. Dou dau soli, ena qai soli vei kemudou. Ai vakarau vinaka tabaki sobu, kuretaki qai vuabale sara, era na solia na tamata ki na lomaseremudou. Vinaka vakalevu Turaga ena bogi nikua, na yalo vinaka kei na yalo loloma vei ira era mai solia na kedra kei na medra ena bogi nikua. So era solia na nodra gauna, era dodonu mera tiko i vale, na gauna vakamatavuvale, ia era qai digitaka mera biuta vakatikitiki baleta ni vakarau lutu na nomuni vosa. Vei ira era sema mai ena virtual ena bogi ni siga nidai, combined cell, ena NCF, ena veivukelulu vakaoqo. Au sa masu na noqu Kalou, na biau livaliva na ilumu vakalomalagi ena curuma tiko yani na social media, curuma tiko yani na television, me kauta mai na bula, me na tu cake na wamalai, me na rogo na didivara, me na rai tale na mataboko, veisotavi ko ira sa kavoro ena bogi ni siga nidai. Baleta na nomuni vosa ena dina tu ga ka tawamudu. Oqo na neimami masu, keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Qai taura sobu nomu idabedabe, lululu vei koya toka e yasamu imawi, e yasamu imatau, kaya vei koya, rairai totoka vei au ko iko. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bogi nikua ena tomani tiko ga vei keda na lesoni keda taura tiko mai, kau kila na iotioti tiko ni bogi nikua vei keda meda taura tiko mai, e rau salavata tiko na lesoni ena Vukelulu vata kei na lesoni ena Moniti e tauri tiko vei ira na italatala qase. Connected to Jesus. Mo sema vei Jisu. Emeni. Sema ki na lotu, vakaicavacava. Sema vei talatala, vakaicavacava. Sema ki na vanua, vakaicavacava. Sema ki na vuli, vakaicavacava. Na nomu sema taucoko e vuravura oqo e vakaicavacava. Emeni. Ia ni ko sa sema vua na Kalou, kaya vei keda na iVola Tabu, e malai na co ka miri na sena. Ia na vosa ni noda Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. Emeni. Bogi nikua, namaka tale ga me cakacaka mana vei iko na Kalou. Gauna kece ko rogoca kina na vosa ni Kalou, me cakacaka mana vei iko. Kaya vei keda na Marika na kena wase 16, oqo na ivakatakilakila e muri ira era sa vakabauta na yacana. Emeni. These are the signs that will follow those that believe in his name. Ke bale ni da lotu tiko, namaka tiko na cakacaka mana. Tarai koya toka e yasamu, kaya vei koya, sobo, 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 lase toki. Emeni. Levu na lotu tu nikua na lotu drava, fiu ga lotu. Sega, e kaya o Jisu, ko ira sa vakabauta na yacaqu, ena muri ira na ivakatakilakila eso. Era na cemuria na tevoro. Kua sara ni raici Degei, ko Dakuwaqa. Qo so na tevoro lalai. Ko yalo kaukauwa, ko kakase, ko dusi, ko vakalelewa. Emeni. Kua ni via lai wacarai Degei mada. Wacara mada a vucesa. Ko ra ka, qo ko ra tevoro lalai, tevoro mijimiji. Emeni. Rawa ni ko lotu tiko, io ko solegi tu. Ko qai lako yani lotu, ko sa solegi tu ena yalo velavela. Ko vucesa, ko kakakase. Emeni. Ko yalo levu, ko yalo kaukauwa. Emeni. Ko dau yalewa, ko dau tagane, o garogaro ca, ko veiwali ca, sara yaloyalo ca, ko veivala, ko veiba, ko yalo kaukauwa, ko tovia veivutuni, tovia veivosoti. Qo na yalo, e kaya vei keda na iVola Tabu ena Kalatia na kena wase 5. Sa votu na cakacaka ni tovo vakayalo, vakayago sa vakaoqo. Qai list-taka o koya e 17. Emeni. Ke bale ni dua e tamata e lotu tiko, qo e dua na ivosavosa sa vakacalai keda tiko. Tamata kece e cala. Ei! Ni ko sa lako vata kei na Kalou, e dodonu me lako tiko na kaukauwa ni Kalou. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Qo e dua na iulubale eda sa dau kaya, keda tamata cala kece. Eda cala ga ni da vakataratara tiko. Emeni. I've heard that so many, so many times. Na ka e via kaya tiko na tevoro, ni donu na ka ko vakavalata toka qori. Sa levu ko koya e tiko i loma, ka lailai ko koya e tiko i vuravura. Qo e dua na iulubale, tamata cala kece. Emeni. Emeni. Io, tamata cala ga ke veiliutaki tiko na yalo velavela. Tamata sa lako vata kei Karisito Jisu. Kaya na iVola Tabu, ko ira sa kitaka tiko na ivalavala ca, era sa sega ni luve ni Kalou. Emeni. Vinaka cell group nikua, baleta au sureti tiko meu na lai vosa vei ira youth ni Assemblies of God, Triple C ni mataka. Emeni. Emeni. Baleta o ira na itabagone, e dua na ka era gadreva na vosa vakadodonu. Era gadreva o ira cauravou me tukuni vei ira me kua kana tapako, me kua une yaqona, me kua ceru glue, me kua vakaveitalia. Na tamata e gadreva na vosa ni Kalou. E kaukauwa, e gagata, momoto. Emeni. High five vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, iko tiko donu, tiko donu, tiko donu. E veiwekani na tamata, rogoca, e veiwekani na tamata kei na vosa ni Kalou. Ke mani vakacava na kena kaukauwa, iko veiwekani tiko i kea. Baleta kedaru a buli vata kei na vosa ni Kalou. Kedaru a sega ni buli ena dua na tabua, daru a sega ni buli ena dua na veisau yaqona, daru a sega ni buli ena ka vakatamata, daru a buli ena vosa ni Kalou. Ke baleta e dua na veiwekani, there is a connection between the spirit of man and the word of God. Se cava? Emeni. E dua na veiwekani e tiko, ni ko dabe tiko nikua, nanuma tiko, ni ko lako mai vua na Kalou, ko na lesu tale vua na Kalou. Jeremaia na kena wase e 1, ni ko bera ni ko kunekunetaki mai na kete i tinamu, au sa kilai iko. Ni ko bera ni ko sucu mai, au sa digitaki iko. Bera, rogoca, ni bera ni veiyacovi ko ta vata kina, Kalou sa kilai iko. Oh, haleluya. Ke baleta ko ni vakacalakataka tu na nomu bula me mai vaka tiko qori. Tarai koya toka e yasamu, ko ni vaka tiko qori ni da vaka tiko qo. Ko ni vaka tiko qo ni da vaka tiko ya. Hey, keda sa luve ni Kalou me duidui. We become peculiar. Amen. Me tamata duidui na tamata e qaravi Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Amen. Ni ko sa sema donu vua na Kalou, na gauna ko sema kina, rogoca, na tolo ni vaini ga e tautauvata kei na taba ni vaini. Ni daru sega ni sema tiko ki na tolo ni vaini, sa duatani na vaini, duatani na tamana. Kaya ko Jisu, ke dou sega ni sema mai vei au, kemudou tawa rawa tadameca. Maumau a sasaga, maumau a lolo, maumau a masu. E rau tautauvata ga na tolo ni maqo kei na taba ni maqo, io? E rau tautauvata ga na tolo ni vesi kei na taba ni vesi, io? Baleta ni sema tiko na tabana ki na tolo ni kau. Ni daru sema vata kei Jisu, haleluya. E vaka Jisu na bula, e vaka Jisu na ivosavosa, e vaka Jisu na ivalavala, e vaka Jisu na itovo. Amen. Praise the Lord. God is good. God is good. Ke bale sega ni dodonu me dua na iulubale ni da kaya tiko, oi, sa dredre dina a muri Jisu, sega. Dredre ga ni ko muria tiko ga lomamu. Kaya ko koya, kevaka e dua sa via muri au me cava? Kaya ko ni muria na lomana, colata na nona kauveilatai, muri au. Baleta ke ko maroroya na nomu bula ko na vakayalia. Ia kevaka ko sa vakayalia na nomu bula ena vukuqu kei na vuku ni tukutuku vinaka, nomu bula e maroroi. Da rogoca tiko dua na ovisa e tukuni yalo nikua. Qai veibulu oti ga dua sa tu tale tu na moka. A vakarau tale tu na veibulu. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Tarogi koya toka yasamu, ni ko se bera ni bulu taqele matamu, ko kila vanua ko lako tiko kina? Ko na tawa lako tale i Korikoti. Au vunau mai Santa Rosa ena veibulu veibuna. O koya gone vei au. Au sa tukuna mai Santa Rosa, sinai tu a kai Viti, au tukuna, o Buna nona koto tu i, ena tawa lako tale ki Korinikoci, e tawa lako tale ki Namuka-i-Lau, ena tawa lako ki Ogea ena tikina o Fulaga, se lako ki Levuka-i-Daku ena tikina o Matuku. I ke ga rau sota kina dua ni veibuli. Ke bale ni ko bula tiko, vakarautaki iko de takoso mate ni mataka. Kakua ni vakataki tu a semiti, e vakacava sa rawa toka a koro ya? A tukuna o koya sara ga ko ni sa qai vakasagai no. Sega. Sega ni ka ni vakasaga, solia nomu bula vei Jisu. Kedaru sega ni rawata na bula tawamudu ena vukumu se na vukuqu. Kedaru rawata na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito. Kaya ko koya, koi au na sala, koi au na dina, koi au na bula. Sega ni dua na tamata e torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Emeni. Ke bale ni ko lako tiko, nanuma tiko ko lomalagi sa tu i matamu. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou. Taroga vei koya toka yasamu, iko volai tiko na VKB? Se ko volai tiko ena VBL, na VBL na ivola ni Lami ni bula. Na ivola ni bula ni Lami. Kua ni volai tiko ga na yacamu na VKB. Ya na ivola ni kawa bula. Me volai tale ga na yacamu ena ivola ni bula mai lomalagi. VBL. Me volai kina na yacamu. Haleluya. Ko lako yani matamata, ko se bera ni lako yani sa dola mai ko matamata. Tawa sega, sega bau tale tukituki. Sega bau lai kerekere. Au vakasamataka au se cakacaka tiko na Air Pacific. Veibulu vei dua na flight attendant. Baleta niu lesi mai na kabani me dua vei keimami veiqaravi na level oya me veikau. Au mani kauta sara tiko na ilakolako ni Air Pacific ena lotu. E vakayacori ga qori mai Nadi Town. Sa caka tu na lotu, sa davo tu na kisi ni mate, me kemuni sa vakarau lako yani ena manu. Voleka i McDonald me caka kina veibulu. Sa qai o ratou qase cake yani ko ratou a matua, ko ratou a weka i koya na marama, kei koya na gone yalewa oqo. O ratou sa qase yani tamani tabua vakaitamera. Me sa lai kerea vei ko ratou na iliuliu ni lotu, me curu ki lomalagi a wekadratou. Emeni, e tawa ka ni kerei. Ke ko koto ni dua vulo tabua, se ko koto ni dua kelekele tabua. Emeni. Kaya ko Jisu, kemudou sa kila na vanua au lako kina, dou na kila na kena sala. Kaya ko Tomasi, keitou sega ni kila ko lako ki vei, me keitou kila vakacava na sala? Kaya ko Jisu, ko i au na sala, ko i au na dina, ko i au na bula. Sega ni dua na tamata e toro vei Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Ya na vuna sa rui totoka kina na lesoni qo, baleta kedaru sema tiko vei koya e lewa na ka kece ga. Kedaru sema tiko vei koya e vosa ga qai tu cake na wamalai. E vosa ga qai rai na mataboko. E vosa ga qai multiply na madrai vata kei na ika. E vosa ga qai veisau na wai me waini. Nona vosa. Kaya vei keda na Same 138, ena tikina e 2. Na Kalou sa biuta na nona vosa me cecere mai vei koya. Kena ibalebale keda tamata lotu kei keda, keda sarasara tu mai nikua, o New Methodist se sega. Kakua ni ko lotu tiko i vale. E sa totoka na Kalou. I love my God. I love Jesus. I love to go and worship God. But I don't like the people. Ko ratou na marama, ratou na vakapukupuku tu mai, ko ratou na turaga, ratou vaqo. E yaga tiko qori me failetaki kina nodaru bula ni qaravi Kalou. Emeni. Lotu vucesa, lotu vakaulubale, mo ko koto ga mai vale. Koto na, au sa lotu ga mai vale. Ko sa daki vakayagataka tu na social media. Sega, e lailai ga nomu rogo lotu, levu ga mo veicaginayaki toka. Emeni. Bula tiko i vunau, ko cagina yasana qo, lai saraki tu yasana qo, lai cagina yasana qo, dua beka tara lala caka tiko i yasana qo. Rogo i vunau, man, rogo i vunau. Vuki vei koya toka yasamu, rogo i vunau, man. Ia ni ko lako mai valenilotu, na ka kece e biu tu ga ni tu mo ni ko loma mai. Ya na vuna e kaya kina vei keda na iVolatabu, dou kakua ni biuta na vakasoqoni vata me vaka era cakava eso. Ni sa voleka ni lesu mai na iVakabula na Karisito. Don't forsake the coming together and fellowship with the believers. Amen. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Hallelujah. Au vakabauta na bogi ni siga nidai, ke ko ciqoma na vanua ko dabe toka kina, ke ko ciqoma na vosa ni Kalou nikua, e dua na ka e dredre tiko qori, dua na katuba se bera tiko ni tadola qori, dua beka na luvemu me lako i vavalagi, dua na luvemu me lai interview, dua na luvemu me cakacaka, dua na luvemu me lai vuli dua na vanua, kua ni ko leqataka. Cakacakataki iko ga. Sema ga vei koya na vunivaini. Baleta na vunivaini e katuba tale ga. Katuba tasogo, sema ki na vunivaini. Baleta na vunivaini tukuna, koi au na katuba. Kevaka dou sa curu kina ena vukuqu, dou na vakabulai. Dou na curu yani, curu mai, dou na kune kakana. Hallelujah. Praise the Lord. Sabici koya toka e yasamu, kaya vei koya, vakacava, vakacava tiko, vakacava tiko, vakacava tiko, sema tiko vei cei, sema tiko vei cei. Sema, levu na veisemayaki, sema i cake, sema i ra. Emeni. Sema vei tua, sema vei pu, sega, sema vua na Kalou. Haleluya. Sa rui vinaka na Turaga, e? Emeni. Voleka sara ni totevu rawa tiko i vunau. Haleluya. Baleta e katakata tiko na lomaqu. Ni ko lako mai mo mai qaravi Kalou, nanuma tiko, o iko, ko koya ko mai qarava. Vakasamataka, ko koya ko mai qarava e vakania e 5000 na tagane ena rua ga na ika vata kei na lima na ibulu madrai. O koya ko mai qarava e dua sa tu na ibulubulu me va na bogi. O koya ko mai qarava sa colati tiko e dua na cauravou mai Naini me lai bulu. O koya ko mai qarava na luve i Jairo sa qai cavuka sara ga nona icegu. Ia ko koya ko mai qarava. Ke bale, kakua ni vakavititaka mai qaravi Kalou. Emeni. Ni ko sa lako mai qaravi Kalou, vakarautaki iko mai. Seru mai vakavinaka, dara mai na kena isulu. Peiji mai vei keda marama. Emeni. Emeni. Vei keda turaga, seru mai vakamatau, toro mai vakavinaka. Haleluya. Ni ko lako mai, ko mai sota vata kei na ravouvou mai Peceliema, o koya na tui mai Saioni. Kaya na iVolatabu, o koya na ituki ni wavu mai Katara. E kaya vei keda na iVolatabu, o koya na itaukei ni valenikana mai Taiperia. Na dauqoli mai Keneserete. O koya ga na ititoko ena liga i Mosese. Na galegale ni asa ena liga i Samisoni. Praise the Lord. E rau veiwekani na Kalou kei na cakacaka mana. E rau sega ni veiwekani na qaravi Kalou kei na dravudravua. Ke ko tiko nikua, ko lotu New Methodist, ko lotu dua tale na isoqosoqo lotu, vesu tiko nomu card, e dua tale na Kalou ko qarava tiko. Emeni. E dodonu mo cakacakataka me sa kau mai na nomu card, me kua tale ni vesu. Me vala vakaevei, sema ga kina vunivaini. Sema vakaevei, wili Vola Tabu, masu e veisiga, ko na tubu, ko na tubu, ko na tubu. Era dau lagata gone. Ke ra sa lagata gone, a cava daru sega ni lagata kina a tama ni gone kei na tina ni gone? Emeni. Sa ra dau laga gone, ra qai sau, sa bula. Read your Bible, pray every day. Read your Bible, pray every day. You will grow and grow and grow. No wonder they are growing. Keda sa mai oti na noda grow. A lako na Fiji Times, a lako na Facebook. Sa toka ga na book, sa lako tale na vei books. Da qai namaka tiko me da grow, sega. Emeni. Wilika ga nomu iVola Tabu, masu e veisiga. Lolo vakalailai. Qai muria tu na vosa ni Kalou. Qai yalo vinaka. Mo dau soli ka vei ira na wekamu kei na isoqosoqo lotu ko lewena. A lako i lomalagi e sega ni kila na iVola Tabu. Lako i lomalagi nomu kila o koya e volai tiko na iVola Tabu. Kaya ko Jisu, dou sa vakaraica tiko ivola oqori, ivola oqori, ko yau ga, ivola oqori e kai au tiko ga. Dou rogoca mada me cau kaya tiko yani vei kemudou. Emeni. Qo sega, Siga Tabu, vala toka lotu. Vala toka lotu. Sa ra lotu mai ko ira tatua. Era sa mai keta mai lotu. Ko ira gone qo, ra sa fiwa lotu. Baleta cava? E rau sega ni veiwekani tiko na lotu sa vala tiko kei na dravudravua ni bula. Not supposed to be like that. Vakavo ga ke daru sega ni sema tiko ki na vunivaini. Ke daru sema ki na vaini ena vua. Na vua e 30, 60, 100 eso. O dau vakasamataka dau caka na lotu ni yavusa o Namuka. Sa vala tu ga lotu sa lose yaqona. Ke baleta keitou a turaga, keitou sega ni mai lotu, keitou mai gunu yaqona. Emeni. Sa bera, sa bera, sa bera. Loloma levu ni Kalou ko Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa tuku oti tu tabeli, sa lose tiko yaqona, so sa tovolea sara tu. So sa via lai tu i Namuka sara tu, tu i Nasoya. Sa ra via lai turaga sara tu ni mataqali. Ia, tu cevu ga sara mai ki ra. Emeni. Praise the Lord. Ni keda sa mai qarava na Kalou oqo ena duatani. Ena duatani nomu ilakolako, ena duatani nomu ivakavakarau, ena duatani nomu nanamaki. Baleta cava? Ke ko namaka, ko na sotava. Ke ko nanamaki, ko na sotavi. E lala tiko na nodaru mai lotu nikua ni kedaru sega ni namaka ga na Kalou ni na veisotavi. Oti na 6 ena 40 na miniti, ke me baleta sa 20 minutes to 7, keirau qai biubiu mai Laucala. A dua ka noqu nanamaki mai. Mai vei ira taucoko italatala ni gone ni Namuka-i-Lau, meu duri nikua meu bau wasea tu vosa ni Kalou. Mataka nikua au tiko i baravi, au raici Nukulau kei Makuluva. Au dabe toka i kea, au qai vakasamataka tiko. Sega ni tu na noqu vakanananu meu mai talatala. Sega vakadua ni tu na noqu vakanananu dua na gauna meu vaqo. Emeni. Baleta ga noqu a taleitaka sara ga na qaravi Kalou. I love going to church. Emeni. Ni keitou sa lako na Siga Tabu, ga ni keitou sa lako tu na 7 na kaloko, keitou na qai lesu ga mai na 3 na kaloko na yakavi. O ratou kece na gone ni vale. Emeni. Na lako tu ya, vakasigalevu sega. Haleluya. E yacova mai nikua ni dau oti na lotu ni sigalevu keitou kana madrai ga. Vakabata ga madrai. A koya sara ga. Vakavo mai keitou lako davuvanua me lai caka kina na cave, na cave me keitou qai dabe. E levu ga na gauna madrai ga. Salai sara ga, bata sara ga. Kevaka ko qai via corita so a kena salusalu, sa qai toka so a cava. So tomata, so letisi. I mada sega, a cokonakitaki ni Siga Tabu. E cokonakitaki ni cava? E cokonakitaki tu ga ko iko. Moniti, Tusiti, cava tale? Vunau, dakuna, vakatilivola, cokonaki. Cokonakitaki ni cava? Keli vakalevu a lovo, vakarautaki mai a dalo, lako na makete, lai volivoli mai. Ko cei e vakarautaki tiko? E vakarautaki tiko ga o Tui Namata. Keda qai lako i lotu, noda vakanananu e sega ni tiko vua ni lotu kei na vosa ni Kalou. Keda sa vakananuma tu, dua tama ni kuro boro vakasakere vakaitabe. Sa vala tu mada ga i vunau sa lai buta lovo. Ko ratou buta lovo, ratou veimamataka tale ka e buta mai na lovo. Kaya vei keda na iVola Tabu na Iperiu 11 na tikina e 6, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Rawa vakacava ni veisotavi na Kalou? Ni tou qaravi kedatou tiko ga. Siga Cokonaki na siga Vakarauwai vei keda, vei keimami mai Lau, siga Cokonaki. A volivoli, vakavakarau, e kaki rawa a uto, e dere rawa a falawai, keimami cola ki Nuku. Vakarautaki tu. Me vacei? Me kana ga ko Ratu Manasa. Qai kaya ko Jisu, e sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula na tamata ena vosa kece ga sa lako mai na gusu i Jiova. Ke bale ni voleka na gauna ni lotu, vakarautaka nomu bula, vakarautaka na iyaragi. Kua ni vakarautaka na batimu kei na nomu galegale, vakarautaka na mata ni yalomu, vakarautaka nomu vakasama mo ciqoma na vosa ni Kalou. Emeni. Ya na vuna e lala tiko kina na kuro na veisiga tabu. Ni ko lako i valenilotu ko sa waraka toka ga me lai tawa ketemu. Ni sa tawa vakavinaka na vosa ni Kalou vei iko, iko lako mai dua bilo, sa rau tiko vakavinaka. Da baci lolo tu nikua. Emeni. Baci suka ni qo, baci dua ga bilo ti, bilo kofi. Kalougata e soro ni sa qadala. Ko tawa mate. Emeni. Ko na tawa mate sara. Baleta o Jisu sa kaya oti, e sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Bula na tamata ena vosa kece ga sa lutu mai. Ia da lako yani na noda lesoni. Haleluya. Au sa taura oti naba dua. Naba dua sa i koya na noda bula. We are created to connect. Kedaru buli ga me daru sema vua na Kalou. Au lako mai e caka tiko na homework nei Sani, Sani na luve i Elijah. Sa tukuna mai o ratou mai vale. Na yavusa. Au tukuna au kila yavusa o Tutu na koro o Gea na tikina o Fulaga. Sa keitou lako tale mai sa taqiri tale na, au raica yani o Radini, au. Na cava? Nomudou kau, au tukuna au toka kila. A nomudou ika au toka kila. Au sega ni buli mai na kau, sega ni buli mai na ika, au buli mai na vosa ni Kalou. Raica mada na noda mai vaka me da semati keda i ke, da semati keda i ke. Voleka sara me nomudou manumanu na maqe. Keda sega ni buli mai na kau, da sega ni buli mai na ika, da sega ni buli mai na manumanu. Kaya vei keda na Vakatekivu na kena wase e 1:26. Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou ka me lewa na ka kece ga sa buli. You don't have any right to go back to the plants or to anything that has been created because you are above all. Au tukuna vei Radini, au sega ni kila mada, au kila ga mai vei keimami, kau keimami dau dua kilai tani tu kina a vesi. A kakana, au kila ga ni keimami dau kana ika. Emeni. So na veiwekani tu qo, kevaka e dua na, e lako mai dua na koro qo, o koya e tukuni, a kedratou na vuaka. Kedratou qo, kedratou na ika. Ke tiko kedratou na ika, qai tiko tale e dua, e sa sega tu a veitalanoa ya. Raica mada na vuna eda mai sema tu kina, mai kauta tu mai a lialia kei na dogadoga kei na doce. Ni sega na vosa ni Kalou, na tamata ena lesu tale me vaka na mona ni manumanu. E tobo tu e 3 ton na drugs mai Nadi, mai Legalega. Kena isau vakailavo e 2 billion. Qai vakasamataka. Lai kerei e dua gone yalewa me mai vakawatitaka e dua nodatou cauravou. Qai kau tiko e dua bati ni ika. Ia bati ni ika e tautauvata, bati ni kalavo, bati ni pusi, bati ni koli, kei na batimu. Raica? Ni sega na vosa ni Kalou e yalowai na tamata. Na ka bibi ga mo kila na vosa ni Kalou e tuliraka na nodaru bula, vakaisulutaka na nodaru bula, me daru tautauvata kei na Kalou. Au sa kaya oti Same 138, tikina e 2. Ni sa biuta ko koya na nona vosa me cecere cake mai vei koya. Se na yacana. So whatever we need in this life, we need the word, not the tabua, not the yaqona. We need the word. Dua na tora, dua na koro keitou lako yani. Talatala, kemuni dau kaya tiko qo na vosa ni Kalou. Ia vakacava ni bulia na Kalou e dua na vanua, qai bulia vata kei na kena itovo, kei na kena ivakarau, kei na kena ivosavosa. Tukuna, kaya mai vei au na iVolatabu na vanua e tiko kina. Kaya mai. Emeni. Ke dua na gone ni Viti e susu mai Igiladi, o koya na sega ni kila na vosa vakaviti. Baleta cava? A vosa e vulici. Sega ni ka e soli. Na ka e soli qo, na loloma. Mamakutu, qo na vua ni Yalo Tabu na ka e soli. E rawa ni ulu vakaviti, e rawa ni brown vata kei au, e rawa ni lako mai Lau, ni susu mai Igiladi, ena sega ni kila vosa vakaviti, vakavo ke vakavulici. So it's not given. Something that you learn, your environment. Emeni. Ka ga e kaya na iVolatabu, tou bulia na tamata me tovo vata kei kedatou, tovo vakalou, uci kedatou, rairai vakalou, lako vakalou, duatani nona bula vakalou. Da rogoca tiko na tukuni yalo ni talatala, talatala Fremi. Sa rogo qita, kakaca ga ligana. Sa da qai mai vakalosuya tu na bula ni Kalou savasava duatani qo. Me tukuni tu, qo na ivalavala, na itovo vakavanua, sega. Tovo vakavanua vakatamata, sega ni tovo vakavanua vakalou. E dua ga na itovo vinakata na Kalou, me daru vakataka na Kalou. Talatala, ia vakacava qo? Na qalovi. E vakasobu, sega, qo na ka qai buli ga. Era veivakarokorokotaki ga na turaga, me ra qaravi ga na turaga, me keda qaravi ira tu ga kina na turaga. Kaya ko Jisu, au sega ni lako mai mo qaravi. Au lako mai mo dau ni veiqaravi. Emeni. Buli mai na cobo, Same 47, tukuna dou cobo, dou kaila na kekele ni marau ni qaravi na Kalou. Tou qai buli a cobo me qaravi kina tamata. Isn't that contradicting? Au kaya tiko ga meu vosa tiko ga na lesoni sa tauri oti qo. Kedaru a buli ga me daru sema. Sema vei cei? Sema vua na Kalou. Sema vakacava? Ya na vuna e mate kina ko Jisu. E mai lia tamata, ko koya na vosa. Me da rawa ni raica na nona bula, nona itovo, nona ivalavala. E mai bulataka o koya e dua na bula vakatamata. Dina sara ni 100 na pasede Kalou. He's 100% man and he's 100% God. So this 100% God live like a man so we can copy how he lives, fasting and praying and love and visiting. Emeni. Kena ikarua, tou lade na kena ikarua. Baleta ko qo sa oti. De dua tou tiko ga na matai karua, tou oti tale bogi nikua. Emeni. Naba rua. Hallelujah. We are disconnected. Then we will be fruitless. Rogoca, e kaya vei keda na iVolatabu na Joni 15. Ni gauna ga ko sa sega ni sema kina, e va na ka e yaco vei iko. Dua, sega ni vua. Rua, musu laivi. Tolu, o vusa. Va, o visa. Ni iVolatabu e kaya. Tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa musuka ko koya. Emeni. Ni ko sega ni sema vua na Kalou, ko na struggle tu iko, eratou mai struggle na luvemu, ena struggle tu na nomu kawa. Emeni. Ni ko sema vua na Kalou, qo na ka e kaya, dou lako yani, dou taukena, me levu, me vuabale. Go and fill, multiply, and cover the earth. Have dominion over. Au talanoa tiko vei dua na turaga ni Naitasiri, au tukuna, nomudou qele e levu. E levu ga na gauna kemudou cakacaka tale tu vei ira kai China mai Waibau. Taukei ni qele mai cakacaka tale China dola dua siga. Dabe tu ko kai China milioni, collect-taka na veimacawa. Kaya na iVolatabu, I will bless you. I'll make you great. You will go and multiply. Fill the earth. Have dominion over everything. Emeni. Baleta na cava? Ni da sema tiko vua na Kalou. Ni gauna ko sega ni sema kina, va na ka e yaco. Sega ni vua. Au kaya tiko vei ira na italatala qase, ni so sa dau biubiu na New Methodist, da qai lako tale da village tiko. Lako mai. Kaya ko koya, tabaqu kece ga sa sega ni vua, au sa musuka. Siga cava keitou lako mai kina veiwai, tiko sara i yasana dua. Au tukuna, iko nanuma tiko noqu a lako mai veivakalotutaki i Waiqanaki. Au mai kaya kina, au sa sega ni vinakata meu masu, meu against-taka na ka e vinakata na Kalou ki na nomu bula. Ke a vinakata na Kalou mo vaka tu qori na Kalou. Au sa masu vakavica. Au masu na talevoni, au masu na text, au masu na Viber, era bula na tamata. Io, iko taciqu, au mai masu vakavica, au sa masu vakatolu. Na Kalou sa kaya vei au, don't come against my will. Dra set. Lewe set. Suka set. Ka kece set. Ni dua sa biubiu na isoqosoqo lotu, nanuma tiko, e kaya vei keda na iVola Tabu, ni ko sega ni vua, au na musuki iko. Ni ko sa musu, ko na vusa. Ni ko sa vusa, ko na visa. Da taura tu ga vakamamada na Joni na kena wase 15. Ke, o i au na vaini dina, sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. Na tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi ko koya. A tabaqu kece ga sa vua, sa cava? Sa samaka ko koya me cava? Me vua vakalevu sara. Kemudou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau sa vosa kina vei kemudou. Baleta kevaka na tabana sa sega ni tu vata kei na vuna, ena sega ni vua. Sa vaka kina ko i kemudou, ke dou sa sega ni tu vata kei au. Emeni. Qai vakaraici ira ko ra biubiu na New Methodist, ra lako. Se ra biubiu mai dua na isoqosoqo lotu, ra lako. Qai raica toka ga, ke vakalou ena vua. Ke sega ni vakalou, sa vinaka na gauna era lako kina, lewe levu. Lako na kaila, lako na vakavinavinaka. As we move along, sa reduce tiko ga, reduce tiko ga, reduce tiko ga, reduce tiko ga. Baleta cava? Tabaqu kece ga sa sega ni vua, au na musuka. Totoka na ivakamacala. Totoka na Bible study. Totoka na lotu. Ia kevaka daru sa sega ni vua, e kaya na iVola Tabu, dou na musu laivi. Ni ko sa musu ga, ko na madu. Ni ko sa madu ga, yaga sara ki na lovo. So we are good for nothing. Veiwekani vakarorogo tiko nikua, mo vua. Tamata lotu, mo vua. Baleta na icavacava ni visa qo sa i koya ko eli. Tarovi au e dua na turaga. Au rogoca tiko ni dua e vunau e kaya ni sa sega ko eli. Kua ni vakarogoca so na itukutuku, so na italatala. Kaya na iVola Tabu, ko ira na dau dara, ko ira na dau lasu, ko ira na dau qaravi tevoro, ko ira na dau qaravi matakau. Na ivalavala ca kece ga sa vakarautaki vei ira e dua na drano sa caudre kina na sulifure kei na bukawaqa, oqo na ikarua ni mate. Kua ni vakataratara na lotu i Jisu. Emeni. Au raica tiko ni levu vei keda na tamata lotu, wili kina New Methodist, da vakataratara tu ga. E dua ga na itavi, e dua ga na soqo, e dua ga na sota, e dau vakatiko ga i ei, keda na vakatiko ga i ei. Sega. Da lako mai vua na Kalou me veisau na bula. Baleta ko lomalagi e nomu, ia ko eli e ka dina. Jisu e kaya ko koya na sala rabalailai e vica ga e lako kina, basika kina bula. Ia e dua na sala rabailevu. O, na vanua ni valavala ca, na vanua ni danisi, na vanua ni sere, na vanua ni marau. E sinai na tamata, era veitukutukunitaka na itukutuku. Kaya o koya, e dua na gaunisala sa rabailevu, sa basika kina rusa. Ke bale ni ko lotu tiko, nanuma tiko ni dua na gauna ena oti kina nomu icegu, ko sa na boka sara tu ga na vanua ko lako kina. Mawi se matau. Digidigi qo. Emeni. E au na gauna au raica kina na siga Moniti vei iratou na talatala qase eratou tiko nikua. E vakasauri na kena cariba mai vei au na revelation mai na Civic Center. E va na ka e yaco ni ko sema. Dua, ko vua. Kena ikarua, ko samaki mo ko vua vakalevu sara. Emeni. Baleta ga ni ko sema. Ni ko sema ga ko vua. Na gauna ga ko vua kina qai samaki mo ko vua vakalevu sara. Emeni. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, o keda qo, keda sema tiko, keda sema tiko. Kena ikatolu, kaya na iVola Tabu, kemudou sa qai samaki tiko na noqu vosa. Ke bale keda sa taleitaka na vosa ni Kalou, eda ciciva na vosa ni Kalou. Na levu ga ni vosa ni Kalou, na levu ni vua e mai na tabana. Na vua e sega ni tiko na tolona, e tiko na tabana. Sa cakava tiko na tolona na nona itavi. Na tabana e dodonu me vakayacora na nona itavi. Emeni. Ia kevaka ko sa sega ni vua, kaya vei keda na iVola Tabu, sa sega ni vua, ko na qai musu laivi, ko na qai vusa, sa na qai ko biu ki na buka mo visa. Cakacakataki iko. Iko vakarorogo tiko mai nikua, iko a talatala tu na nomu isoqosoqo lotu, se ko a talatala tu na New Methodist, cakacakataki iko. Cakacakataki iko. Ni Kalou ena tarogi iko. Na isoqosoqo lotu cava ko lewena, ko baci backslide tu qori. Backslide tu qo, sa backslide tu mai na November, sa backslide tu ga qo. Cakacakataki iko. De takoso ko mate. There is no such a thing accident. E sega ni dua na ka e vakatokai na ivalavala ca. Na Kalou sa makataka tiko na nomu bula. Coqa i gaunisala, na kama, ka kece e yaco e mate kina na tamata. Nanuma tiko, e bula ga ko Noa kei na ratou na lewe vitu na nona matavuvale. God knows that. Vua na Kalou na mate e sega ni dua na ka. Koya e bibi vei koya me daru veisau me rawa na bula tawamudu. Kaya na iVolatabu, o ira na Isireli era talaidredre, e matai ni Korinica kei na wase e 10. Kaya na iVolatabu qai tadola ga, e tadola ga, tadola ga vuravura, lutu kina e 23,000. 23,000 era lutu ga dua na siga. Talaidredre. To God, death is nothing. Baleta cava? Ni daru sa sega ga ni vua, daru sa sega ni yaga na cakacaka ni Kalou, nanuma tiko. The vine dresser. My Father is the vine dresser. And those that does not bear fruit, he cut them off. And they cut off. They are good for nothing. They are put to the fire to be burned. Vica na tamata lotu, vica era qaravi Kalou tiko ena vuravura oqo, waraki ira tiko ko eli. Baleta cava? Caka tu ga vakaca na itavi. Vakataratara tu ga na itavi. Cakacaka vakamatanitu, bula. Cakacaka na kabani, sega ni caka rawa. O lai qito malaubo, totoka. Soqo vakavanua, main boy sara tu ga. Ka ni Kalou, ulubale wavoki. Nanuma tiko. Gauna ko na sega ni vua kina na wekaqu. Nanuma tiko. Sa good for nothing, no fruits. You will cut off. The branch will be wither, madu, vusa, and they will be thrown to the fire. Vusa. Ko sa vusa qai vusa. Veisautaka na nodaru bula nikua. Baleta cava? Kaya vei kedaru na iVolatabu, ni ko sa sema, kaya mai, sema. Tavi, sabici koya toka yasamu, sema, sema, sema. Sema tiko, sema tiko. Sema tiko. Ni ko sema, lima na ka ko sema vinaka kina. Dua na vosa ni Kalou. Kena ikarua na masumasu. Kena ikatolu na lolo. Kena ikava, muria na vosa ni Kalou. Kena ikalima, sa i koya mo tamata yalovinaka ni soli ka. You will never go wrong. How can I be connected? The word of God and the prayer and the fasting. My heart to do the will of God. I am the temple of God. Mo qarauna, I am the temple. I am the head, I am not the tail. I am above, I am not beneath. Kena ibalebale, na ka e vosa kina na Kalou, e au meu cakacakataki au. Dou sa sega beka ni kila ni kemudou sa vale ni Kalou, ka sa bula e lomamudou na Yalo Tabu ni Kalou. Vosavosa ca tiko, vale tiko ni Kalou. Lawaki ca tiko, wele ga nomudou na, vakamatadua tale tiko e sa tu qo. Emeni. Kaya na iVolatabu, dou sa sega beka ni kila ni kemudou sa vale ni Kalou. A vosavosa ca, a soisoi, a vakamimiri. Emeni. Ka ko, kemudou na uluna, kemudou sega ni buina. Kena ibalebale keda ivakaraitaki vinaka. Ka ko Jisu ena Marika, Maciu na kena wase 5. Kemudou na rarama kei vuravura. Sa vaka na koro sa tara toka e dua na delana. Kemudou na masima. Ia ke sa yali na tuitui na masima, sa sega sara na betena. Dou biuta ki tuba, me ra butuka sobu na tamata. We are supposed to be different. Me daru different. Baleta cava? Sa sega ni koya au sa bula. A tu na isa vosa yaco vula ono. Emeni. Kanakana tapako. A lawaki ca. Unu, mateni, vakaveitalia. Draiva tu mada ga qai full speed tu. Vanua ni cakacaka, boriborisi. Ra veiladeyaki ga ko ira dau ripotu vei au na gauna au se cakacaka kina. E sa tukuna, dua boso vakaninivaki a boso qo. Ni sega o Jisu. Gauna au soli bula kina, marau ko ira vata vanua ni cakacaka. Au sega ni kaya vei ira era veisau, era sa boka ga noqu bula. Vuki vei koya toka yasamu, au boki iko ga au kila. Ni ko lau boi valenilotu sa dua ka mo malie. Eratou dau kaya na cagi ni dela i komo, malie, malie. Rairai vinaka i valenilotu. E caroka mo isulu i ra kei na nomu isulu vakataga. Emeni. Ni sa ke na bogi keitou vuli polotu tiko. Voli mai, voli ni Serelevu, keitou lako i tauni, o Talaqase Buli, Talaqase Mosi. Emeni. Voli mada, tukuna mai o Kula, Dad, We need to teach these boys the polotu, because all of us know polotu. O ratou vosa tu ga vavalagi, o ratou kila vinaka tu a polotu. Iko tune mai na polotu, o ratou kila vinaka tu. Vakauasivi o Fia, le rua na yabaki tu mai Namuka i Lau. Ia o ratou na cauravou oqo, e sega sara toka vei iratou na kila na polotu. Keitou sa qai vuli toka na bogi. Lako toka, fati toka, fati toka. Vaka sara ga ko a dau fati tu mai Namuka. Ia rogoca. Baleta e dua na ka ka tea ko tamaqu, au na cavuta. A cava ko tea tiko vei ira luvemu? A cava ko tea tiko vei ira luvemu? Kua ni complain vei iratou luvemu, baleta ka ga ko tea tiko. Emeni. Dua na lesoni au nanuma sara ga niu na lako mai na veisautaka na Kalou mo vunau kina nikua. Ko na seva ga na bua ko a tea. Au vakarautaka na Moniti, vakau i Lautoka na vanua e dau caka kina na nodatou lesoni vaqo, me vakau sara i Jamani, me lai edit-taki mai kina. Qai yakavi nikua sa yaco mai. Au nanuma sara ga au na lako tu mai Wakolo, sa na veisau. Baleta rogorogo vinaka vei au na kena iulutaga. Ko na seva ga na bua ko a tea. You will pick the frangipani that you plant. Levu a driva nikua. Tabaki tiko na pepa nikua, sa driva tiko a dalo, sa driva tiko a yaqona, ena lau driva taucoko ga me taucoko. Ena kere toka ga dua wai katakata, sa rorogo a kerekere, sa lako. Na levu ni driva. Baleta cava? Ni da sa sega tu ni sema. Sa sema tu ga vakavuravura, na ka kece ga da tara e mate. Kaya vei keda na iVolatabu, ni da sema tu vua na Kalou, na ka kece ga e cakava ko koya ena yaco. Emeni. Veisautaka nomu bula nikua. Kua ni ko leqataka e vica a silini tiko na baqe. Sega ni nomu leqa qori. Nomu leqa nomu sema. Haleluya. Sa bici koya toka yasamu, nomu leqa nomu sema. Dua ga e talanoa tu mai ko via lai sema tu i kea. Dua e baci talanoa tu mai ko lai sema tu i kea. O na daidai kina, o na oti riva, e lako taucoko mai vei iko. Emeni. Mo sema ki na vanua donu me rawa ni drodro mai vei iko na ka vakalou, na ka vakayalo, na ka e yaga ena bula oqo qai vakauasivi sara ena bula sa bera mai. Praise the Lord. Ciciva na vanua e tiko kina na vosa ni Kalou. O iko vakarorogo tiko nikua, i talatala, au sa sega toka na valenilotu, ko dai. E tiko mo valenilotu. Lako kina Siga Tabu. Ke ko via vakarorogo mai na New Methodist, qai vakarorogo mai ni sa oti nomudou lotu. You need to belong to a church. Kaya ko Jisu, e vosa vei Pita, ena dela ni vatu oqo Pita, na luve i Jona. On this rock I will build my church, that the gates of Hades will never come against. And I'll give you the key of heaven. And whatever you bind here will be bound there. And whatever you release here will be released. Raica mada na ka levu e vakanuitaka tu na Jisu Karisito vei kedaru. Sa vakarau lako o koya. Qai solia tu o koya na ki ki lomalagi, sa soli vei kemudou. Na cava na ki? Jisu. Ko bau wasea tu Jisu, ni ko wasea Jisu, ko wasea tiko ki. So you have the key. Vuki vei koya toka yasamu, a cava tiko e ligamu, a ki? Emeni. Me tiko vei iko na ki. Ko na rawa ga ni dola vavale ke tiko vei iko na ki. Vakacava na tavutu, vakacava na tao. Haleluya. Mo mai tinia tiko na bogi ni siga nikua. Kena ikatolu, talatala qase. Haleluya. The importance of connection. Na tikina e 2 kei na 3. Wilika taucoko mai, 2, 3. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes. Na prunes qo e vakasavasava tale. Sa tu mada savasava, ko qai vakasavasava tale. Sa tu mada ka, ko qai vakalevutaka tale. Ko sa rairai vinaka tu mada, ko qai rairai vinaka tale. Ke sega ko na fiu, vakarairai vinakataki iko. Ko qai rai tu ga, ko sa rai tu yani, sa rai tu mai dua chimpanzee. So na baboon. Ko na fiu ga, ko na fiu a sagai iko. Baleta cava? Kedaru sega ni vinaka cake na nodaru sagai kedaru. Kedaru lako ki na vosa ni Kalou. A vosa ni Kalou e samaki kedaru. A vosa ni Kalou e samaka na yalo. Vosa ni Kalou e samaka na daliga. Vosa ni Kalou e samaka na mata. Kua ni via cakava e dua na ka vei iko baleta ko taura rawata. Kaya vei keda na iVola Tabu, dou lako dou waraka na cava? E Yalo Tabu. Ni sa lako mai na Yalo Tabu dou qai rawata na kaukauwa. Ni dou sa rawata na kaukauwa dou na qai dau tukuni au. Praise the Lord. Vakasausau mada vua na Turaga. Kena ikava. Emeni. Kena ikava vei keda, connection is a must. Kaya vata kei au, e must. Au duri tu qo ena Black Rock mai Nadi. Qo na wasawasa vaka Nadi Bay. Matau yasana qo e tiko kina o Sabeto, o Viseisei, o Lautoka. Mai yasana qo e tiko kina o Mamanuca kei na Yatu Malolo. E Yasawa tiko i cake qo. Nadroga tiko yasana qo. Qo na vanua ka mai biuta vei au na Kalou. Na gauna au sa vakarau sainitaki kina na noqu konitaraki mai Serene, na 100,000 meu saumi kina. 100,000 dua na yabaki. Ena 2004. Au dabe tiko na Air Pacific ena 50,000. Au sa vakavinavinaka tiko na vanua au tiko kina, meu sa vakarau sainitaka na konitaraki. Wili kina e dua motoka. Holden, executive Holden. Wili kina e dua vale, va na bedroom. Wili kina nodratou na lako yani na gone, na sponsor vei iratou na gone me ratou lai vuli Australia. Wili tale ga kina me veiotioti ni vula me saumi neitou vodovodo Sydney, Nadi, Nadi, Sydney, me keitou mai raica ga lotu i Viti. E noqu vakavinavinaka tiko, rauta tiko ni oti na 2 na mataka lailai na 15 na miniti. Au vakila ni sa duatani na draki ni vanua au tiko kina. Qai kauti au lesu tale mai na Kalou na vanua ga au dau masu kina qo. Black Rock. Qai vakaraitaka vei au na Kalou na wasawasa taucoko oqo sa form mai muri ko Yatu Malolo, ko Yatu Mamanuca kei na Yatu Yasawa. Sa qai mai dua tu yani na toba levu. Qai vaka ga e ceru macagi, e mai yali tu yani na toba levu. Qai sega tu na qara, sega na botona. Sa lutu tu na veiyasana, veiyasana kece era sa lulutu tu mai kina. Sega ni dua vakatarausese balavu, sega ni dua e vaka T-shirt, e sega ni dua me lako i tauni, e sega ni dua me vaka e lai yaloyalo se lai makete, e sega ni dua e vakaisulu tu ni qito. Era vakaisulu taucoko ni lotu. Ka ra sa lutu tiko ki na qara sega na botona. Au sa tagi, au sa tukuna, Turaga, my people, au vosa tiko vakapalagi. Lord, my people, I pray over my people. Ena loma ni noqu tadra. Au raica sara ga niu au tekiduru tu mai Meru Christian Center. Au sa kau mai. Within split of a second. Au sa duri tu na delana qo. Qai vosa vei au na Yalo Tabu. If you love them, don't sign the contract. Go and tell them that hell is real and heaven belongs to them. Turaga, ena rawa vakacava? Keitou se bera ni yaco mada ga qo 200. State Theatre ga, dua valenilotu lailai tiko mai Navua, keitou mai Namaka. Voleka keitou le 20 ga se 30. Na yasayasa vaka-Ra taucoko. Ia. Vanua Levu se bera, yanuyanu se bera. Karua ga ni valenilotu na State Theatre. Kena ikatolu i Navua, tiko kina o talatala Kelepi, Wasi Vulaono. Ena rawa vakacava? How can I tell the people? Tukuna, I will open the doors. I will open villages. I will open the office. I will open the government. I will open the park, the rugby field, the soccer field. I will open. You will tell them. I will open the airwave. Au sega ni kila. 2005, au sa dola na Bula FM kei na Radio Fiji. Au lako tale kina vei iratou mai na Waimanu, vei iratou na Domo i Viti, Viti FM. Vakavakadua na station ni retio. Bula FM, Radio Fiji One, kei na Radio Fiji Two, dau vakaitavi tiko kina o talatala Vakasa, dau vosa vakaIdia mai Sabeto. Kei na Viti FM. Va na radio station, so many years later. Baleta tamata e waraka tu na vosa ni Kalou. Da rogoca na tuku ni yalo ni talatala qase nikua. Na ka e rogoca mai Nasinu. Ena lelevu na nanuma tiko, o koya sa vulica vinaka sara ga mai qo, qai mai vunauci keda na yagona, sega. Noqu lako tu yani ya, na ka sara ga e lutu mai lomalagi, au sa tukuna. Au sega ni dau vakarautaka vakadua na vunau ni yaqona. Au na vakarautaka tu ga na vunau me vakayaloqaqataki na tamata me ra lesu vei Jisu. Dau vakasauri, vunau i ke. Vunau i ke. Tell them that hell is real, but heavens belongs to you. Ni ko dabe tiko nikua, kevaka o vakila ni sega ni vaka e lako vinaka tiko na nomu qaravi Kalou, e? Nomu wili Vola Tabu sa lutu. Mada ko wili Vola Tabu, oti dua chapter, lai dua tale chapter, lai dua tale chapter. Qo e tolu ga verse ko sa moce. I mada ko dau taleitaka veiwasei, veiwasei, veiwasei. Toka ti, caka tale panikeke. Bogi taucoko caka tu ga veiwasei. Nikua, a vala ga ka kase. Kevaka ko vakila ni via lutu na lima na ka oqo, Word of God, your prayer, your fasting. Know who you are. Kena ibalebale ko na bulataka na ka ni Kalou kei na yalovinaka ni soli ka. Ke o vakila ni ko sa sega ni soli tithe tiko, qarauna. Sa ratou kaya na lotu Wesele, sa na sega tale vakamisinari. Eratou sa rogoca tiko na ivunau. Amen. Sa rogoci tiko na ivunau. Au vunau tiko mai na tavako kei na yaqona. Au tukuna kevaka e sega ni tackle-taki na tavako kei na yaqona, ena sega ni tackle-taki tale e dua tale na ka. Nikua sa yacoyaco mai noda vanua na drugs lelevu. Au raica tiko na seven-a-side ko sa caka tiko nikua. Fiji Bitter, the sportsman's beer. Fiji Bitter, sportsman's beer. Ni dua e vesu, Fiji Bitter, sportsman's beer. Era veivala veiwatini, Fiji Bitter, sportsman's beer. Era veibuturaki tauni, Fiji Bitter. Nodra bia digitaki na dauqito. Sega ni dua e vosa. Sega ni dua e dusia. Au sa vunautaka tiko mai. Da lako mai na veikorokoro. Mo tu, tiki ni Vola Tabu. I am the way, the truth and the life. Namuka-i-Lau village. Qo sega. FMF. Fiji Rum. Da lako ni Samoa. Vaiola. Se koro cava ke da lako ni kina. Ena volai tu kina e dua na tiki ni Vola Tabu, qai yaca ni koro. I Viti sega, a veikoro taucoko ga ke sega ni biu ga kina Fiji Bitter, Fiji Rum, ke sega FMF. Because we don't believe in the word of God. Nikua, au sureti keda ga. Me New Methodist Christian Fellowship eda combine tiko nikua. Vanua cava o dabe tiko kina, dou dabe tiko vaka-zone, tamata taucoko ni cabocabo ni soro. Ke dou dabe tiko vaka-worship center, au kerea ena yaca i Jisu, tamata taucoko ni cabocabo ni soro. Let us be serious with the word of God. Let us be serious with the word of God. Ni na curuma yani na vosa ni Kalou, sa lako vata yani kei na ilumu. Kevaka e dua na ka e leqa tiko, tavutu tiko, e dua na ka ko kerea tiko na bogi nikua, namaka, waraka na Kalou ena cakacaka mana ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Thank you, Jesus. Kua tale ga ni ko madua ni ko masu i cake. Kua tale ga ni ko madua ni ko masu tiko. So na tui yasamu, so na voleka vei iko. O koya ena sega ni vukei iko, na Kalou ena vukei iko. Haleluya. Yakavi ni siga edaidai, keda sa mai rogoca na vosa ni Kalou. You must be connected to Jesus. Dodonu mo sema tiko, kedaru buli ga me daru sema. Sa mai malumalumu beka na qaravi Kalou. Sa sega beka na wili Vola Tabu. Sa sega beka ni o lako mai valenilotu. Sa sega beka ni o solia na nomu ikatini. Sa levu beka na kakase. Sa levu na veitalanoa vakamacawa sega na betena. Nikua na kena bogi. Tukuna vei Jisu. Kedaru buli ga me daru sema vua na Kalou. We are created to be connected to God. Baleta kevaka e sega na Kalou, iko na sega ni rawata e dua na ka. Vosa vakamatata na Kalou vei kedaru na bogi nikua. Na wekaqu, iko tiko na icabocabo ni soro i Namuka-i-Lau, valenilotu i Jaire, se ko sarasara mai na bogi nikua. You joining us live. The word of God is very clear. The word of God is very sharp. We must treasure the word of God. Daru taura vakabibi na vosa ni Kalou na bogi nikua. Levu beka na ka kedaru dau vakabibitaka. Vakabibitaka beka na nomu vuli. Vakabibitaka beka na nomu cakacaka. Vakabibitaka beka na nomu qito, sega ni ca. Vakabibitaka beka na nomu itutu vakavanua. Nomu itutu mai vale. Iko vakaqele levu beka. Levu nomu iqoliqoli. Ia na ka kece qori na wekaqu ena cava mai. Ka kece qori ena oti mai. Vosa ni Kalou duadua ena tudei tu ka tawamudu. Aisea 48. Malai na co, mira na keresena. Ia na vosa ni Kalou ena tudei tu ka tawamudu. Masu mai na wekaqu. If you joining us live, combine cell group, combine as a zone. Maybe you're a new Methodist or you're not a new Methodist. Please connect to God. Say a prayer. Tukuna vua na Kalou. Masu vua na Kalou na yakavi nikua se bera ni bera. Who knows, tonight might be your night. O cei e kila na bogi nikua? Kakua ni qai nanuma ni mataka, macawa mai qo, se vula mai qo, kedaru sega ni kila. We don't know our tomorrow. Today is the day that the Lord has made. Nikua na siga ni veivinakati. Vosa ni Kalou sa rogo na bogi nikua e noda taucoko. Haleluya. Levu beka na vanua iko sema tu kina. Sema vei ira na wekamu. Sema vanua ni cakacaka. Sema ki na vanua. Sema ki na mataqali. Vei na vanua iko sema tiko nikua. Au via kaya vei iko, iko mo sema vua na Gone Turaga o Jisu. Sema vua na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou ena vakadodonutaki iko. The word of God will cleanse you. The word of God will teach you. The word of God will show you where you're supposed to be. Don't delay. Kakua ni vakaberabera. Kakua ni vakalokuera tale na bogi ni siga nikua. Vei keda na sa sega tiko ni lotu, iko New Methodist, se iko sega ni New Methodist, soqosoqo lotu cava iko cakava, challenge-taki tiko na noda bula na bogi nikua. Lako lai lotu, wilika nomu iVola Tabu, solia nomu ikatini. Bulataka na vosa ni Kalou. Gauna ni lolo, lolo. Kakua ni break lolo. Vakadua tale vei keda na bogi ni siga edaidai. Eda sa mai remind-taki na bogi nikua. Eda sa mai vakavulici. Eda sa mai vatonaki na bogi ni siga edaidai. Na kena bibi na vosa ni Kalou. Lima na ka tataunaka tiko na tamata ni Kalou na bogi nikua. Wilika na nona vosa, bulataka, lolo, masu, yalovinaka ena bogi ni siga nikua. Veika kece ga. Me liutaki tu edai vei kemuni. Vakarau dua tiko vei keda na masu na bogi ni siga edaidai. Ni bera ni dua tiko na masu ni veivutuni. Au veivakananumi ga na bogi ni siga edaidai. Qai vakamurimuri au na qaqa ni masu qo. Jiova na noqu Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vosa vakadodonu. Turaga, vukei au meu kakua ni rogoca wale ga, meu bulataka. Levu na gauna au yali, au sa sega ni wili Vola Tabu. Sema cala. Levu na vanua au tu cala kina. Turaga, ni qai vakananumi au meu solia na noqu ikatini. Wilika na nomuni vosa. Bulataka. Meu tamata yalovinaka. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veivakavulici. Vinaka vakalevu na veivatonaki. Qo na noqu qaqa ni masu. Kumuni Jisu na iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na bogi ni siga edaidai, Turaga. Nomuni vosa sega ni dau rogo vakacalaka. E rogo na bogi nikua, Turaga, baleta levu na gauna keimami yali. Levu na gauna keimami sema cala. Levu na gauna, Turaga, keimami tiko cala. Levu na gauna keimami vakamamadataka tu ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu, Turaga, neimami mai vakavulici na bogi nikua. Ni qai takoso, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, veivakavulici vei keimami na tiko qo i Jaire, o ira na sema mai na combine online cell group, vaka zone, vaka worship center. Masulaki tale ga, Turaga, o ira sega ni lotu New Methodist. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, cina kina e vei keimami, rarama kina neimami sala. Joni 15:3, keimami qai samaki ena vuku ni vosa kemuni sa tukuna vei keimami. Karua ni Timoci 3:16, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli, uca na uca na ca, veivakadodonutaki. Turaga, nomuni vosa na bogi nikua e talai ena sega ni na lesu tale wale. Na veivakabulai, ena veisereki, ena veilaveti. Dolava na katuba, dolava na fridge, bula na tauvimate. E rawa na visa, e rawa na loan, rawa na scholarship. Semati ena matavuvale. Bula na tauvimate, Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu, Turaga, ni keimami sa na toro vakabibi na vanua keimami sema kina. Baleta ni sega, Turaga, keimami na sega ni rawata e dua na ka. Qo na neimami masu, keimami masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Suka tiko vei keda na soqoni ena yakavi nikua, lave sara na ligada. Suka ga vei koya na ka e dodonu me suka, rua, tolu. Lululu sara vei koya.